Ua faaee i fata ae taoto i lumamaota sa, paia ma feaoga o Samoa, ae faagaapea ai nei le foeloa o le tautai o le tuagalu, ina ne i pisia le taumulialii i sau faafofogaaga Samoa, e popoe le taofi, e atugalu foi le faamoemoe, ma atumatagi le leo ai nuu, ina ne i sala i vala se gagana. I le agaga o le faaaloalo ou te faatalofa atu ai le maleifua mai Samoa i lenei taeao fou, le aso Toonai lona lua o Fepuari, aso 8, 2025. Moni ai le pese a le Ekalesia Metotisi, e lelei, e lelei, e lelei lava le Alii. Le lelei lea o le Alii ua alafai mai i tofaga manuia le malu Samoa. Viia le Atua, malo le folau manuia, malo le onosai i le tele o faafatiatamai o le olaga nei. Faamalo foi le galulue punouai, talofa, talofa, talofa lava. Le agaga faaaloalo e faafeiloai le maleifua mai nei taeao fou le susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli. Foi le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta. Matua malōlō manumalo ia Reverend Muliagatele Soti ma le faletua ia Potafou. Pastor Sagale Toleepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Moana Tulolo Kapiteni, Polo Kaivao ma le faletua ia Petala. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo. Paia o Aiga ma o latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E a le tapuaiga a si o tatou motu mai Sae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu, Tootoo Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Le maleifua mai o le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le Tulafono, fomai o le Tamaoaiga, fomai o le Polokiki, ae o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Galumalemana Lolofie Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, malo soifua manuia. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ae o le Fomai o le Tamaoaiga. Afioga i le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga Faamaoni o le Tala e Lelei, ae o le Faiaoga Sinia o le tatou Iunivesite o Samoa. Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetaulua Manu Woodsalele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose-Marie, malo lava le tautua atunuu. Superhero o le tatou polokalame le Afioga i le alii faipule, fetalaiga ia Lealailepule, po o le Afioga foi ia Fepuleai Matafeo Tupuola, Tuuao Pepe, Leala i le Leala i le auloto, Leala i le manua Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takena Seri, good morning ma le faletua. Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofoa-alo mai Hawaii, good morning baby. Afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofoa-alo, good morning Molly. Susuga ia Felise Fiuseni o Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofoa-alo, malo le soifua manuia Maria, faamanuia le Atua i le pisinisi. Afioga ia Lemanu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofoa-alo mai Melepone, good morning Fafagu, po o fea ua oo i ai le faigamalaga i Dubai? Afioga ia Tupai o le Vaililigi Maumoanaanu ma le faletua ia Marina, good morning. Aemaise le maleifua mai i lenei taeao fou o nai tama ma tina matutua, le ao sinasina si o tatou atunuu, ia aemaise o tupu ma ee o Samoa. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu. Telesia Sekolasi Tikato'o Malo tatalo Telesia aole le matapula Seumalo Feretifuga Seumalo po o a mai oe le tinā matua. Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks Faasutusa Faaefili Le Sina Le Avai Maria Akiau Tuala Maria Blake Lock Good morning Tuala Pepe Siitia Epa Galuafi Saufo'i Maluloto Matagi Vila Uano Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma Aemaise le tina matua ia Rosalia Mupopo Mila, good morning Rosalia, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva po o a mai olua twins. Ia aemaise foi le tina matua ia Feileu Mafuta mai Campbelltown, le tina ia Telesia Saneleafoa Mafuta mai Moamoa, good morning Telesia. Malo lava le soifua manuia ia te outou tina matutua o le tatou polokalame. Tai foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi le agalelei mai i lenei polokalame. Vaasili i Fiti, Fulisia Inuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, malo le soifua maua. Talaiga ia Gafopula Saluatele Moores ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofoa-alo. Tama matua ia Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota Meleisea. Ia manuia ia tafaoga ma faigamalologa i Samoa lau Afioga Teo Tunai. Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Seuamuli Tuipoloa ma le faletua ia Tooa Mataio, Tapua'i le Fau ma Pepa Pepa po o a mai oulua ma si toeaina, manuia le lua aso. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese, good morning Papoalii Paulo Ioane. Moemalo Tanielu Tito ma Lua Timu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupui fatu Elia Tauiliili ma Filipina, le musu gauta Brown ma Tina. Afioga ia Lolo Matauama, Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Pali Tele Muagotu Tiapuna Olo Tago ma le faletua, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Ano Fale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Manuia Sapati nei taeao Silia Laei, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Pentito, good morning Sua, RJS Stevie Upati, Le Lomiga Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona Vita Smith, Taufaiula Mekingi Le Aupepe, Dwayne Sooalo Tiatia, Robert Peterson, Fioga ia Misa Laau ma le faletua ia Stuila, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, good morning Diane, Tupa'i o le Vaililigi Faasalafa, Tapua'i Kuka, Miss Foi le faletua ma le aiga alii, Maumau Salafa, good morning. Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, Gretel Matagi, Faalua Manao, Selina Aling Nahil, Veronica A Samuel, Onsi Faalogo Lelei, Fioga ia Salati Tatuala, good morning. Bretonia Salele, Malo Soifua Maua, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Le Susuga ia Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, good morning. Talaiga i le Falefitu, Tofa ia Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Toesulusulu Gaugata o Matieleve ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Taua Fesili Amituana'i ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma le Faletua, Levave ma Monica Pale Smith Afa ma Lau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Lang Shu, Amata Fai Iosefo Avito ma le Faletua ia Susana, Moto Sagele Toetu ma Anastasia, good morning P Weaver, Lofi Posia Moape Lua ma Rosita, Faumuinapo Wesi Tagilima ma Dania, Niu ma le Kaume Valoia Pasu i Mulivai ma le Tausi, Talega ia le Fauva o Tuuaga Seata ma le Faletua ia Lisa Solema Laban, good morning Lisa, manuia lava le Sapati. Fautua lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa ma Inuu Mai Nuuoti, Fioga ia Unasa Vainalepa Kay Jelson Kuka, good morning Unasa Vainalepa. Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, Susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo. Papa Sama, Fioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua ia Tile. Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, Faumuina Alealali Auvaa ma le faletua ia Lita, Fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava le a Neemia ma le tausi ia Lei, Tofilau ma le faletua, Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, good morning. Faasavalu Liu, Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, Tuu le Autalili, Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Namulauulu, Ia, aemaise foi le faletua ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone. Fiti Saifeloi, good morning. Taputoa ia Feta Leata Auelua Tavale, good morning. Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua. Malo lava le soifua maua. Ia, aemaise foi ia Vaotuua Puleloto, Taliaoa Vaotuua Puleloto, good morning. Tapuaiga i le matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, ia aemaise le fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, good morning. Faletua ia Elisapeta, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Le a le tapuaiga a le afioga i le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Malo lava le soifua maua i lau afioga i le Sao. Manuia foi lenei taeao. Faiva ma tiute. Lau fetalaiga Sa Mau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Sa Mau my best. Ia aemaise foi le tausi aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Malo soifua manuia lenei taeao fou. Faamanuia le Atua Sa Mau pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi faapelepele o Samoa. Ia faamanuia foi le Atua i le alafai mai o le matou autusitusi i luga o api o foliga i lenei taeao fou. Ia, faamanuia atu le Atua aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Malo soifua manuia, malo foi le folau i lagima i lenei aso fou mai le Atua. Ia, aemaise nai isi o aiga o alafai mai foi i faanoanoaga i lenei taeao fou, ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua afea ai foi nai aiga i lenei taeao. Ia tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, maua foi ni outou finagalo matagofie, finagalo lelei, ia aua le faafoeina o aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia, faamalo lava ma onosai foi, pele ma mama e, ia o e masani, aemaise foi o aiga, alo ma fanau ua toesea ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti. Ia, tau ia ina ia agalelei atu le Atua ia te outou i lenei aso. Matou api o foliga, ia, malo lava ia te outou le maleifua mai i lenei taeao fou. Moana Taumeasina, malo lava le soifua manuia ia te oe tinā matua, ua iloa po ua e toe foi i Alaska, ia po o e aumau lava i Samoa. Tagaloa Taualofagia, mafuta mai Wellington i Niu Sila, malo le soifua maua lenei taeao fou. Aemaise foi Raiana Avito Tolovaa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo le soifua manuia uso, ia momoli atu foi alofaaga i le tuua. Le Ia, faapea foi le tausi. Sina Lui, good morning, malo soifua manuia. Aemaise foi ia Paikel Too, malo lava soifua maua i lenei taeao fou. Taulapapa Tris Lemusu Leota, mafuta mai foi i lenei taeao, viia le Alii. Elitau, good morning. Ia, aemaise foi Stevie Upati, good morning Stevie Upati. Manuia lava lou aso, aemaise le faletua, Afioga ia Maugamu, lea foi mafuta mai i lenei taeao fou, good morning. Penelope S. Sinoti, malo soifua maua, manuia lou aso. Seumanu Sione, good morning. Aemaise le faletua, Afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, lea mafuta mai, malo soifua maua Mataia Tiosa. Sina Lui, good morning. Malo soifua. Taisogia, malo soifua manuia. Susana Tavili, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo soifua maua lenei taeao fou. Aemaise foi tama matua ia Leautupue Reupena Moa, mafuta mai Tufulele, good morning. Malo soifua maua. Toa Mataio, mafuta mai Kuiniselani. Viliamu Leului, malo soifua manuia lenei foi taeao matagofie. Susuga ia Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, mafuta mamao mai lava i Sagone, good morning. Malo soifua manuia. Ikani Aiafi, malo soifua maua lenei taeao fou. Tolo Papalii S. Sauvao, malo soifua manuia lenei taeao fou Tolo, manuia lou aso. Vainalepa, Vai o le Alofa Aleifi, mafuta mai i Pagopago i Amerika Samoa, good morning. Doreen Misa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Pani Patea, malo soifua manuia, mafuta mai Saleimoa. Malo lava le mafuta mamao mai ia te outou. Faamanuia le Atua, manuia le aso. Faaumu Tali Elive, mafuta mai Kuiniselani, malo soifua manuia i le Afioga i le Faletua. Manuia foi le lua aso, Afioga ia Toeolesulusulu. Tausili Otto, good morning. Aemaise foi le uso ia Timu Auvaa Tito, malo soifua maua. Matile Matalasi, malo, mafuta mai Amerika Samoa, malo soifua manuia. Aemaise foi le faletua, le tina matua ia Uaina Afuvai, good morning. Talaiga ia Gafo Pula, Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Manuia foi le Atua i fuafuaga o lenei aso. O le matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai lenei taeao fou. Ae o le viiga lea o le Atua tatou te feiloai ai foi i lenei taeao matagofie. Eric T. Saiuluma, malo soifua maua. 29 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina i le Ekalesia Katoliko mai, mai i Vaiusu, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai lenei taeao. Ia e sao lelei upu o le pese, talofa e ia Iesu. Ia, e faatalofa atu foi i le tama matua ia Muliagatele Toloa Fesolai Sila. Mafuta talitonu foi i le faafogafoga mai i lenei taeao, ia faamanuia atu le Atua ia te oe tama. Uia foi i lou aso, aemaise foi i nisi o nai tama ma tina matutua, ia o e o lo o faafogafoga mai i le tatou polokalame i lenei taeao ma aso uma. Ia ae le o taua outou suafa i le lisi tele lea ou te lauina atu, ia e faamalulu atu lava ia te outou. Ia e manatua uma lava pea outou, ia pe a sau faatalofa ma taaofai atu ai outou. A o le vaega lea e laulau atu o latou suafa, ia o si vaega sia ou te mautinoaina lava latou o paaga ia a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Aua e i ai le isi aso na taimi foi ua tuanai ua leva, faatalofa atu ai lava i le tele foi o tagata, ae ou te le iloa ua leva ona maliu ia, ia tulou lava. O le mea la lena ua ou saga le faatalofa solo ai fua. Ou te faatalofa lava ia i latou lea ou te mautinoaina o lea lava e faafogafoga mai ma fesootai mai i le Maota Samoa, viiga o le Atua. Nai lo le laulau laulau o suafa, ia ae o lea ua ua leva ona maliliu. O le mea la lena lea ou te foi lele faafogafoga mai le toatele o nai tama ma tina matutua, ia faamalulu atu ia te outou. Ia ae manatua pea outou e faasafua atu pea le faafeiloai atu i le tou maleifua mai lea taeao ma lea taeao, ia ma saga viia ai le Atua ona o le agalelei i le soifua tului ia te outou matua matutua. Faafetai foi le tapuai mai i lenei polokalame, faafetai foi le tatalo mo lenei polokalame. Ia ae o le aso ananafi, ia na valaau mai ai foi ia nai matua matutua. O le mea lava lea ta te alofa ai tele i le tatou au tusitusi ma le tatou au faafogafoga. Ia, ae ua silasila atu foi lea foi tama matua o le tatou polokalame, ia, i le saunoaga foi a le susuga i le sui usufono ia Laauli i luga foi o ana saunoaga masani mai ai foi, ia aua o Laauli, ia o ia o le taitai o le vaega lea e toa-20. Ia, o ananafi foi la lea sa tulai ai foi ia Laauli, aua e pei lava o le mataupu lava lea lea ua laualuga nei i lenei taimi. Ua tea mai lalo ao o le lagi a ua ova atu i luga le laualuga o lenei mataupu. Ia o ananafi la sa tu ai i luma o ona faamasinoga ma laulauina ona moliaga e 16. Ia e teena uma lava e le alii faipule ia moliaga e 16. Ia o le mea lava la lea ua tafefe ifo ai. E fai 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 ae toe o toe tetee mai. Ia o lea la ua toe tolo atu ia lana faamasinoga, o le isi vaega o lana faamasinoga, o ona moliaga, ia ou te iloa ua, o le a tagofia faatasi ma si vaega foi lea, lea ua uma ona suesueina i le aso 26 o Me. Ia o isi vaega o ona moliaga, ia ua tolo atu i tua agai ia Iulai ma Aokuso. Ia, e eseese moliaga o le tamaloa. Ia, po o le afioga foi i le alii faipule ia Laauli Leuatea Polokaivaoa Smith. Ia, o le faamatalaga atu lena ia te outou. Ia, malo lava le tapuai tama, tina, aemaise foi auauna a le Atua. Ia, ma le laveloa o tupu ma ee o lenei polokalame. Ia, o ananafi la, ia, tau oti mai ai foi ma tau selasela mai ai foi ia nai tama matutua foi o le tatou polokalame ma faamatala mai le le fiafia i saunoaga sa faalogologo ai a lea tamalii ia Laauli. Ia, fai atu, ia, ai le ai o sana saunoaga, mea leai o le mea fou lava. Ia, o lea, o lea faatoa uma nei lava ma matamata ai ma le loomatua. Ia, o saunoaga la a nai tama ma tina matutua, e le fiafia i uiga o saunoaga e pepelo. Ia, o fai mai e toa-15 ia sui ia itumalo a le HRPP, o lea ua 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 resitala mai ia latou, o le a ma le a ma le a. Ia, a o le taimi la lena, le mukinikini o le la i inei i Sini Ausetalia, a o lea matou te i lalo o le laau ma nai ou tamai olive e toalua, o le 6 masina, ia ma le 3 tausaga. Ua tasi uma atu nei tamai olive i lalo o le laau, a o la ou te alu e veli au togalaau. E le malie lou loto pe a oka mai tiafai o le fai mea talapepelo latou. Ia, atu la, ia, ua uma nei loa la, tasii mai loa i totonu tamai olive ou sau loa ki loa le sau tilotilo po o le a le mea lea na lipoti mai. Ia, e sao lava si toeaina matautia le saunoaga foi i le aso ananafi. Faapea mai ai foi lea o le saunoaga o latou la e i ai le numera. Pei o le saunoaga e tali agai i le saunoaga a le tamaitai a Palemia, le Afioga ia Fiame, ia ma toe tali mai foi agai i le Afioga i le Taitai Sili i le aso Tofi lea na faatalanoa ai foi e le au tusitala. Ia, ma lau faalogologo atu ma le totoa, ia o lea lava e faapea mai o la e e le o i ai se faaletonu o le latou Vaega Faaupufai. O ia la e i ai le toa-29. Ia, ae toaono lea ua tutuli ese, e aofia ai ma le Tamaitai Palemia. O lona uiga o ia la e i ai le fuainumera. Ma e a foi, e atagia mai i faamatalaga, e le ma faapea mai e leai se mea o tupu. Ia ta seiloga na o vale e iloa atu lea i se mea faapea mai e leai se mea o tupu. A la e feaigaai, la ua malepe, la ua fetuiai. Ia, faapea, o le uiga ma le aano i lau vaavaai atu, pei e manao ia Laauli ma le vaega lea toatele e faamavae ese Fiame, alu ese Fiame ma le tofiga Palemia, ae omai latou e taitai ma Palemia ai ma Laauli. I lau vaai atu lea i ai i saunoaga ia e saunoa mai. Ou te vaavaai atu, ia, e foliga mai e le fia alu ese le isi ma le nofoa, ia a o la ua fia sau le isi e nofo i le nofoa. I lau au lava na ia vaai ma lau au ia tilotilo i le aso ananafi. Ma lavea atu ai fua le Afioga i le Taitai Sili ia, o la e sao lelei le Taitai Sili. E mumusu e o i tua e toe fai le faiga palota. Lea foi la faapea mai ai saunoaga a Laauli, faapea, o fea na tupe e o ai? Ia o le a le mea e popole ai i na mea o tupe? O le mea lava ua faataatia mai i le faiga palota, tupe o le faiga palota, o le tupe lava lena. Ae ala ona manao i tupe, aua foi leaga e o e faatau le ekisi a le tagata. Ia, a o la e sao lelei lava le finau a le Afioga i le Taitai Sili. Ia o le a saga fai lava i fea nei mea valea i luma o le mamalu o le atunuu? O le a saga fai lava i fea le feainai i luma o le mamalu o le atunuu? O latou o faatumutumuga o le atunuu. Ia vaai atu le atunuu ua lelei. Le a le lelei? Toe faalelei latou pe afai e le fia o ese ma le taitaiga o le atunuu. Toe faalelei latou ma toe fai lelei mai le latou pati. Ia ae le o le tutumu mai tua o le Afioga i le Taitai Sili ma lana pati. Ia na o ia. O lau au na ia talanoa atu e tau talitali atu ai foi ia nai toeaiina ia na valaau mai i lo latou le fiafia. Ia ma le faapea mai ua 15 ia faipule a le HRPP, o la ua uma ona lesitala ia latou. Vaai outou, aua tou te popole. O faamatalaga lava na, o faamatalaga o le polokiki eleelea. A lea lava e maopoopo lava le HRPP. A i ai ni tagata e toe fia o i le pati a Laauli, na o mea o vale. O tagata ua faamaaaina faiai ma muaulu ma loto. E ala ona ou fai atu, a lea ua tau silasila i ai i le faamaualuga, e Taitaifono, na te toe taitaia foi le latou pati. Ae a le toatele o le mamalu o le latou pati e valea, e le iloa taitai ni mea. E le faapena le pati a le HRPP. O le afioga lava ia i le Taitai Sili o ia na o le Taitai, ae ese mai ai lava le Taitaifono ia. Lea sa i ai le afioga ia, o ai foi le igoa o si toeaina lea toeitiiti lava oso mai i lou mafaufau lona suafa. Lea ua ua malolo ae toe sui mai foi i ai ia, aisea? O la e alu lava sosolo lava i luga o le o le lelei ma Tulafono ia ia la ia ia toeitiiti lava oso mai i lou mafaufau le suafa o si toeaina lea sa Taitaifono, a lea la ua toe sui mai ai nei foi a le HRPP. Ia, o le faamatalaga, e le o tauaveina e Tuilaepa ni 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 tu ni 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 tofiga se lua, leai. E eseese uma lava tagata uma ma o latou ma latou tofiga. Mea na e iloa ai, mo mea o pati e i ai mafaufau lelei e faafoefoe ai a latou pati. A i ai la ni HRPP e fia o i le pati a Laauli, ia lea ua ou fai atu, na o tagata ua leai ni mafaufau ma ua valea. Leaga o tagata valea lava e toe fia o e toe tamomoe mai i lalo o le faamalu lea a le, a le, a le FASA. Na o tagata ua leaga mafaufau. Ia o le a faafefea ona o e toe tamomoe mai ai, o lea e solitulafono Laauli, lea ua molia i le Tulafono ona o ana soligatulafono. Faapea mai e le mananao e toe foi i tua e fai palota faaauau pea ma faauma ia latou polomisi sa fai tagata. Ia o le latou gagana lea lea na gagana mai ai. O le HRPP e tuu lava latou mea i tausaga e tasi, tausaga mulimuli seia e toe fai ai le isi le isi e toe fai ai le isi faiga palota, le isi faatosina mo le isi faiga palota. Ia a lea ua saunoa mai ai. Lea foi ua tuu lava la, leai ma se mea e tasi ua faia e lenei faigamalo ua i ai nei e manuia ai Samoa, leai ma se mea e tasi, leai ma se paupau, sina fasimea lava e leai. Na o le faamalieina lava o latou manao, faateleina a latou tupe ma o latou tamaoaiga, a o lea lava e safa aiga matitiva ma aiga le tagolima. E le o le mafuaaga lena na ala ai ona palota i ai tagata. Palota ona o le ola tala pepelo lea lava o le a uma, na o pepelo, pepelo, pepelo. Ia ae ou te talitonu, o lea foi e follow mai tua le tatou polofesa, ia na te faaleleia ma toe talitali atu le maemaea mai o le pepelo o le vaega lea. Ae mo outou o e o lo o mafatia pea i le gasegase o le tino, i le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, so o se maota gasegase, tama, tina, o uso o tuagane seia oo i nai fanau, tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia lagomaluina outou togatiga i lenei foi taeao. Avea ia togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua o ala o faamalologa a le Atua i tou taotoga tiga. Musika o lenei alaata e fai ma faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino. Soifua matua o e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua i nai tama ma tina matutua, ia agalelei pea le Atua ma tausi atu le tiga o le tou soifua matua, ae amuia foi outou o lo o faafualeva e le Atua lo outou soifua. Le musika lea ua tapenaina e le tatou inisinia e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao fou. Thank. minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga matagofie tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Fairfield pei ona outou faafofoga ma silasila mai ai. Momoli atu ai alofaaga i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o nisi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le soifua matua o nai tama ma tina matua. Lea ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao i le tonu mai pea le faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama Ainuu i lenei foi aso fou ua foaiina mai le Atua e faaopoopo ai le aso o tatou ola ai i lenei lalolagi. Ia, ae o le i avatua foi se faamatalaga e mua ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao. Faafetai Iesu, le agaga moomoo lea o le loto i taeao uma, taeao uma lava. Ia, a tatou feala mai ua tatou pulapula ifo o tatou mata ma tou fofoga, ia, vaavaai atu i lea itu o le potu, vaai atu i luga, vaai atu, ia, oso le agaga faafetai i le Atua, ua maua foi lenei manu ua ulu i nuu, maua foi lenei aso faaopoopo, ia, ta te talofa i e na momoe, ia, ua feala mai, ua le feala mai ai nuu, ia, e le iloa e tatou ia o le valaauliga a le Atua ma tulaga faapena. Ia, o mafaufauga ia a tatou o tagata e talitonu i le Atua. O le toatele lava o i tatou, e tatou te tutusa o tatou mafaufauga, tutusa foi auala na tatou feola mai ai, ia tatou tumau ma fetausiai, ia ma fesoasoani atu foi i isi foi latou te le o mauina foi le agaga lea e maua e tama ma tina matutua. Pei o le agaga foi lena e taua ai foi le tatou mafutaga, e le na o le polokalame NU, e le na o le talanoa foi lena i mea o lo o tutupu, ae talanoa foi tatou ia ma vaavaai foi ma fesoasoani atu foi ia le isi tama i le isi tama, o le isi tina i le isi tina, tatalo atu le isi mo le isi, faamalosia le tatou mafuta i le Atua e ala i le tatou tatalo ai nuu. Malo le soifua. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou Toleafoa. Ala sagisagi mai foi le tatou au faafogafoga i lenei taeao. Ia, po o a foi ni tala o lenei taeao i mea o tupu o le a tupu tau tupu. Ia, a o le tala sili, ia o le matagofie o le agalelei o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Ia, e faatauaina pea le taua o le tatalo o Toleafoa. Na ou manatua ai lava lea o aso talaitiiti. Ia, ta te faalogo, ia, mai foi ma mafuta ma si ou grandfather. Ia, e pese lava le lotu i taeao uma, taeao uma. A o lou au lava ia lea galuega e fai, e latalata loa o le a faalogo atu o le fuaiupu mulimuli lea, ia, ou fakagagofo loa i luga ou pese. Agaga toe tatalo foi lava, ka toe pau i lalo ka moe. A, mo aso o le laitiiti Toleafoa e sao ai tala a le Tusi Paia, o aso la sa ou laitiiti na ou fai ai lava mea faatamaiti. Peitai ane ina ua ou matua, ia ua fai ia tulaga foi ia ua matua ai ma le mafaufau. Moi. Ia, pese loa lea o le matou lotu, o le lotu taeao. Ia, o le pese la, o le pese lea o le lotu, faapea loa lea o le pese, o upu o le pese, o pese lava toeaiina Toleafoa. Faapaolo mai ua mu mai le la. Toleafoa, a la ou te vaavaai atu i le alu ae o le kimo. O aso Ia, o la e te vai o timu, a la e pese le toeaina mo le lumanai, a la e pese mo taeao ma isi aso. Ke vaai atu i le matua toulu ae o uaga o le lagi, a la ua fai mai le toeaina e faapaolo mai ua mu mai le. Pe foi tulaga mea lea na pese foi ia ia nisi toeaina na. Ua alu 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 tatalo le toeaina, a ia alofa mai le Atua a ia maua le toafilemu, a faapea lea le tala a le toeaina, a i maua ia whina le ia ua matuai ia vevela ma a tulaga o lenei aso, ia ua lagona le ua tatalo lava foi le aasa le aso, le vevela le aso, a ia ae la e faalogologo atu le atalii a le toeaina, a O la e timu le aso. Kilekile atu le le kali ko inga faamalama. A. O la e o la e o la e timu le aso e le e le o la a le tatalo ko inga. I le vevela i le vevela le aso a. Ia le i le vevela le aso a. Fai mai loa le tala le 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 alii i fina le i lana i lona tama. Tama, e leai ke whano aku i lou tatalo le a, a le, a le timuga mea a le ke fai mai le Atua a, le vevela le aso a. Fai mai loa le tala a le toeaina, a le ai lou vale a, o la e, o la e moomia e Isaraelu sina la e le moomia e tatou atunuu Isaraelu a, e mataulia o toeaina ma le atalii mai Isaraelu a, o la e maua e le toeaina tala i o i Isaraelu a, o la e faaletonu le vevela ma le a, o la e tatalo le toeaina mo Isaraelu a, i le maufuina lea i nuu a, ia sisi le faamalamalama ma ia sisi le faamalamalama ma tilotilo a, i le afeina le i le nuu na e fanau ai, a po o le nuu na e sau ai. E faapena la le mea lea ou te tau faalogo lea e pese lou toeaina a. Lona uiga, ai o le taimi lena o la e tatalo lou toeaina i Upolu a o la e tumu Savaii. Se oe se liu se matua se i le taeao. Malo lava le soifua, ia malo foi. Ia manuia foi le malu taeao Toleafoa. I, ia le tatou malu faaleagaga lenei tama ma tina, aua foi le tatou aso faitauina o le tatou polokalame, ia aoga foi aua foi le tatou savaliga mo le ala o le faamoemoe. Ou te toe faafeiloai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la mo lenei taeao ua maua mai le Tusi a Iakopo lona mataupu e 4, faitauina le fuaiupu muamua ma le 2 ma le 3, faamolemole Ainuu. Mai fea taua ma misa o ia te outou? E le o lenei ea, mai o outou manao leaga o lo o tau, o lo o tau i o outou tino uma. Ua outou tuuinanau, ae le i maua. O lea ua outou fasioti, ua outou losilosi, ae tou te le mafai ona maua. O lea foi ua outou femisa'i ai ma faitaua. E le i maua e outou, a ua outou lē ole atu. Ua outou ole atu, ae le i maua, auā ua ole atu ma le faaletatau, ina ia faauma ai ia mea ia te ia outou manao. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. O le tatou Tusi Faitau i le fuaiupu e 3 o Iakopo lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 3 ua fai ma taiala mo le tatou faasoa i lenei taeao, tama ma tina. Ua outou ole atu ae le i maua, aua ua ole atu ma le faaletatau, ina ia faauma ai ia mea i ou manao leaga. Tatou te faalogo pea o fetuutuunai ma talatalanoa i le tatalo ma ole atu. Lea tatou te vaai pea e oo mai foi i le tatou vaitaimi, ua tatou vaai i le tele o mea, tele o faitioga i mea lea, lea ua tatou vaavaai, ia, o lo o tatalo isi, ia, a le matau a isi, e te ofo. Ia, faapena foi le la vaega, tatalo foi ia le tatou foi vaega, e faapea mai foi o latou manatu e faapena. E faapena ona feeseeseai manatu o tagata e uiga i le tatalo atu i le Atua. Ia, a o tatou i lenei taeao, se i tatou talatalanoa laitiiti e fesoasoani ia i tatou, leaga o tatou, o le tatou mau tauave lea, o le tatalo o outou tama ma tina, lea e manuia ai le faasologa o le tatou finauga. Ua tatou i ai i le vaitaimi o taua faaleagaga, o taua o mafaufauga, mafaufauga lelei mai le Atua ma mafaufauga leaga mai le tiapolo. Ua tatou i ai i le vaitaimi matua fenumiai ai o mea sao ma mea sese, ua feliuliai solo i le taua lena o le tatou faasoa faatasi ma tama ma tina. Atonu e aoga e faalogologo ai le isi, e faatupa manatu, aua ne i i ai se isi, aua le melea manuia le agaga o le Atua mo i tatou. Atonu e faatauvaa i le vaai o isi, a o le tagata ia e moni le loto i le Atua, e saili. Tatou te le iloa po o fea e sau ai le fesoasoani mo i tatou, a o lea tatou te tatalo i ai la lenei taeao, lea ua faamamafaina le fuaiupu lea e 3, ua outou ole atu ae le i maua. Ia le tele o tagata o lo o ole atu ma tatalo atu ae le o maua, aua ua ole atu ma le faaletatau. Lona uiga, le tele o tatou olega ia e fai nei, ia, ou te talitonu e te toe tilotilo totoa i ai ina ia faauma ai ma le fenumiai o lo o i ai tatou i le taimi nei. O manaoga lelei, a o nisi manaoga, ia o manaoga e faalelelei. Ia ae aoga le tatou faasoa i le tatou taiala i lenei taeao mai le tusi Iakopo e ala mai ai le upu a le Atua ia i tatou i lenei taeao. Afai la e moni le manatu lea e tali mai le Atua i o tatou tatalo uma lava lea e fai, pe afai e moni lea manatu, o fea la e sau ai le lagona lea e le o faafofoga mai le Atua i o tatou tatalo? Pe afai e moni e faafofoga le Atua i o tatou tatalo, i tatou ia, e leai se isi, tatou te talitonu uma lava o lo o faafofoga mai le Atua i o tatou tatalo. A o fea la e sau ai le manatu lea e faapea mai e le o faafofoga mai le Atua i o tatou tatalo? Le taua lea o le tatou aumaia o le Afioga Paia i le Atua, o le tapasa, o le sulu lea tatou te savavali ai, e aoao mai ai ma maua mai ai tali o lagona faapena. O lo o aoao mai ma faamautinoa mai le Afioga Paia i le Atua, e manumalo le tali mai o le Atua i manaoga ma olega e faia e tagata e talitonu ia te Ia ma mulimuli ia te Ia ma usitai ia te Ia. Aumai le Afioga Paia i le Atua le tali mo i tatou. E manumalo pe tali mai lava le Atua i manaoga o lo o faia e tagata e talitonu ia te Ia. E tali mai le Atua i manaoga i tagata o lo o mulimuli atu ia te Ia, ma e tali mai foi i tagata o lo o usitai ia te Ia. E a lena tali tama ma tina? Pe tali mai ia i tatou le ioe, pe tali mai ia tatou le leai, pe tali mai ia i tatou e faatalitali se i ai se taimi, a o le mea mautinoa e tali mai lava le Atua. Ia patipati ifo la ia lea ma fiafia. O le tali lena e tatou te faasoa ai. O le tatou valaauina, o le tatou faatuatua i folafolaga a le Atua ua ia te Ia mea uma. O le tatou valaauina lena ma le tatou faatuatuaga lena i folafolaga a le Atua, o i maua ai le sao o le tatou faasoa. O le a ia tuuina mai i o tatou manaoga e tusa ma lona tamaoaiga i le mamalu. Faitau la le Filipe 4 lona fuaiupu 19. E tuuina mai ai ia i tatou manaoga e tusa ma lona tamaoaiga. O mea uma ia e i ai le tali mai le Afioga Paia a le Atua. E tuuina mai e le Alii Lona Agaga Paia e taitaia i tatou i le tatalo, e tusa ai ma Lona finagalo paia, aua foi e sili Lona silafiaina o tatou taitoatasi. E leai se isi o tatou e le silafia e le Atua. Le ala lena e tuu mai e le Atua Lona Agaga Paia e taitaiina i tatou i le tatalo. Ia mafaufau i taimi e fai ai le tatalo, la e taitaiina oe i le Agaga o le Atua, lua fesootai ma le Atua. E leai se galuega faigata i le Atua. E leai se faafitauli e faigata i le Atua. E leai foi se avega mamafa mo Lona tali alofa mai ia i tatou. O a uma faafitauli, o a galuega faigata, o a avega mamafa ia e le taamo i tatou, e tali mai le Atua i Lona alofa. E tali mai mo lo tatou lumanai, aua ua Ia silafiaina le loimata maligi ma le lē mautonu o tatou. Mai nei mea la e faapea tatou e le o iloa e le Atua lou le mautinoa i isi taimi. La e silafia e le Atua lau tagi i isi taimi. La e silafia e le Atua le tatou le mautonu i isi taimi. Le taimi tatou te faalogo atu ai ua le maua mai le mea na tatou mananao ai, faalogo o le a pe le fatu. Aisea? O le le mautonu. La e silafia e le Atua. Ae ao ona tatou malamalama e tatou te malolosi ai pea e tonu i o tatou mafaufau ia malamalama se mataupu. Atonu e fesiligia e tagata masalosalo, e ono faafitia foi e tagata atamai ma tagata fiapoto, ma tauemu mai tagata popoto. Ae o le mea moni lava, e moni ma faamaoni le Afioga Paia a le Atua. Atonu tatou te faasoa amuamu mai tagata i le lalolagi. E le afaina. A tuu o tatou loto i le Atua, tatou focus i le Atua, leai lava ma se mea tatou te popole ai, le amuamu mai o tagata atamai, le amuamu mai o tagata popoto. A o le mea moni lava, e faamaoni le Afioga Paia a le Atua. O le folafolaga lava a Keriso e faapea, afai o i tatou o e ana Ia, e tumau ia te Ia ma tumau, ma tumau i Lana Afioga, e mafai ona tatou ole atu ia te Ia ma ole atu ma tali mai. Afai o tatou o tagata faatuatua, lea ua uma ona folafola mai Keriso. Silasila i Ioane 15 o lona fuaiupu e 7, o lo o faamauina ai lena mea lelei mo i tatou, e fai ma e tilotilo i ai, e fesoasoani, faamautinoa ai lou savaliga. O le mea sili ona faanoanoa, ona o le toatele o tagata e sese le mea lea e uunai ai o latou fesili ma manao. Le mea la lea lea e tupu ai le faafitauli, o le sese o mea e te uunaiga, mea ia e te manao e ave i luma o le Atua. O i la la e oki ai tatou. O le sese o mea tatou te tatalo ai. Le mea lea latou te le iloa ai, po o le a le mea e sili ona lelei mo i latou po o tatou. O tatou, tele na tatalo o tuulafoai. E tatalo foi na le ai le o i ai le mafaufau. E le o le iloa pe se mea lelei, pe ua tatalo foi na le faatauloto. Ae lelei foi le tatou faasoa nei taeao. Afai o lo o tatou i ai, ia, toe timai le upega, toe mafaufau. Tatalo o le lua taimi lea ma le Atua. Afai na tatalo foi na le tatalo a e tau na faataunuu, ia atonu o i la lea e sau ai le mau lea e faanoanoa tele ona e sese le mea lea e uunai ai lau tatalo. Afai e te tatalo ona o tulaga foi nale ni mea sese na e faia, ae te tatalo i le Atua e manao e finale ia approve mai le Atua mea sese ia te faia, ia o i la lea e faanoanoa ai le loto. Nai eseesega ia, nai eseesega ia, ae ole i le Atua, ole ma lou loto atoa, e te talitonu i le Atua. Ua faapea mai le Afioga Paia a le Atua, ua outou ole atu, ae tou te le maua, auā ua sesē ona outou ole atu, ina ia faaalu i o outou lava loto. Ia, o le agaga lena o le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, ua outou ole atu, ae le i maua, auā o le ole atu ma le faaletatau, ina ia faauma ai ia mea i ou manaoga leaga. E fetenai la le mau lea ma le tala a le toatele o tagata, e le o tatou ni matai o tatou lava agaga. E le tatau ona faamuamua o tatou loto nai lo le finagalo paia le Atua. E le tatau ona tatou maumaua'i o tatou lava ala pe faatonu atu i le Atua. O le a lona uiga? E tatau ona tatou aoaoina le lesona faigata o le tatalo e pei ona tatalo ai le Alo pele o le Atua, lea na tatalo ai Iesu e leai sona agasala. O le tatalo lena e ao ona tatou faataitai ai. Aua ua tatalo Iesu, o le Alo pele o le Atua e leai sona agasala, aua le faia lou loto, a o lou finagalo. Le tatalo lena e tatau ona tatou faataitai ai. Aua le faia lou loto, a o lou finagalo. O le tatalo lena a Iesu e leai sana agasala. A o tatou, e i uma lava tatou agasala. E a le mea e le aumai ai le tatalo lea a Iesu tatou te faataitai ai, aua le faia o tatou loto, a o le finagalo o le Atua. Lena e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, o le puluvaga e toatasi i le va o le Atua ma le tagata, o Iesu Keriso lea. E tatau ona tatou iloa o Ia, ma e tatau ona tatou tatalo i Lona Suafa, e tatau ona taitaiina i tatou i tatalo e tusa ai ma le finagalo o le Atua. Tatou te faafetai i le Alii mo le mo le fuafuaina aemaise foi Lona valaauina o i tatou i Lona Suafa. Ia, o nai manatu ia lenei taeao, malu faaleagaga, fetufaai ma le agaga o le Atua. Ia alofagia e le Atua, tama ma tina, faaumi le tou ola ma le tou soifua. Faafetai ua aoga lenei polokalame tatou te fetufaai ai, a o outou feola ma outou soifua. Faafetai foi i uso ma tuafafine e lagolagoina le polokalame a tama ma tina matutua. Faafetai foi Ainuu mo le avanoa. Faamanuia le Atua mo lenei aso. Faafetai lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao, maua pea lou malosi aua le faaauauina o lea foi vaega o le polokalame. Faafetai foi i le upu a le Alii i lenei taeao fou, ia e saga faamanatu mai pea ia i tatou ma le tatou savaliga fai pea i lenei tausaga tau amata, ia tatou tuuina atu pea i le Atua i le tatalo mea uma lava tatou te loto i ai, aua foi le ole ma le faaletau pei ona taua i le Tusi Paia i lenei taeao. Ae o le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia faagasolosolo le tatou polokalame, ia, a o le i valaau foi i le tatou polofesa mo le polokalame masani. O tiute, ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina le Ekalesia Katoliko Samoa i Faleseelauta pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Faamalo atu foi i nisi faatoa taumafuta mai luga o le tatou api foliga aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Faamalo lava le tositosi mai, faafetai foi lagolago mai. Toleafoa talu ai lea e le i oo mai i le taimi o le tatou polofesa, ia ae ou te talitonu ia manaia foi pe a tatala mai lou finagalo e faatalia ai le taimi o le polofesa. I mataupu o lo o laualuga nei i lenei foi vaitau, fia faalogologo pea i ai le mamalu o le atunuu Toleafoa. Ia ona o le Aso Tofi, ia lea sa faatalanoaina ai ia le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa, ia e le au tusitala foi a Samoa. Uma le faatalatalanoaga a le Tamaitai Palemia, i lena lava taeao, toe faatalatalanoa foi le Afioga i le Taitai Sili mataulia foi o le polokalame masani lava lena a le Afioga i le Taitai Sili ma le au tusitala o Aso Tofi taitasi. Tapa ai e tusitala ia finagalo o le Afioga foi i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Itu Agai. Ia, ae o le Afioga i le Tamaitai Palemia, seiloga lava ua maua lelei ni ana fesili ma ni ana tali ma sona finagalo. Ia faatoa iloa lea ua valaau mai i le au tusitala e o atu e se i aumai lona finagalo Toleafoa. E le pei la o le Taitai Sili o aso uma lava, aso Tofi uma lava, ia, pei o se aso fiafia lena i nai tusitala e o e tapa finagalo o le Afioga i le Taitai Sili. Ae Toleafoa, a o manaia lava ia saunoaga faafesili a le au tusitala i mea lea o lo o tulai mai pea i le taitaia ai e le vaega toaitiiti ia le Malo, ae malolo atu le vaega, tapuai atu le vaega foi lea toatele. Ia, sau lava lea o le tala a le saunoaga a le Afioga foi i le Tamaitai Palemia Toleafoa, faapea lana saunoaga, ia, o mea lava ia na tupu, ia Toleafoa ou te le iloa po o fea mea na tutupu ai ia mea. Ae i Samoa, o le mea fou le mea lea Toleafoa. Taatia ia isi atunuu, a o tatou lava ia i Samoa lea tatou te talanoa i ai, o le mea fou lea mea. Le gata foi i lea, ua fesiligia lava e le au tusitala. Ia, o le fesili mulimuli lava la, sa faapea ai loa foi lele, po o le a se finagalo o le Tamaitai Palemia i le silasila atu o le mamalu o le atunuu. Ma ou te fiafia la i le fesili lea, leaga o le mea lea o lea e tupu. O lea ua silasila le mamalu o le atunuu ae fai le fetuiaiga i luga i le vaega lava lea, pati lava lea a le FAST. Po o le a se silasila, po o le a sona finagalo i le silasila atu o le mamalu o le atunuu i le malepe lea e malepe ai latou ma le fetuiai lea. Ia, ae o lea ua, a ua tuu ai ia manuia o le Malo, ia po o aemaise foi le silasila mai a atunuu i fafo lea e maua mai ai tupe ia e ola ai le Malo. Ae fai mai ia le tali a le Tamaitai Palemia i se tusitala sia, ua, e i ai ni fua, e i ai ni fua. Ua le maua sau tupe, ua le maua sau totogi, Toleafoa, e ese lava le mea lea e fesili agai i ai le tusitala. Ese le aumaiga e le Tamaitai Palemia o lona tali Toleafoa ua e sao ai le tusitala pe ua tali faapolokiki mai le... O le a sou finagalo Toleafoa i le saunoaga lea a le Tamaitai Palemia? Pe i ai ni fua, e i ai ni fua e iloa ai ua faaletonu le Malo i le fetuiaiga lea e fetuiai ai latou i totonu o le Palemene Toleafoa? Faafetai Ainuu. Ia, i le fesili, la e iloa uma lava e le finagalo le atunuu tali le fesili. O le toatele lava ua le i ai latou tali. Ae lea e te taua le upu lea fua, a. Ia, afai e masani lava ona faafofoga foi le mamalu o le atunuu pe a fai a tatou malu faaleagaga, aemaise foi taimi e fai ai timaiga i le va o tatou ma le mamalu o tama ma tina matutua. Pau ia le mea e le mafai ona gaoia e se isi, o fua o galuega. O fua o galuega lelei uma e fai Ainuu, e oo mai loa le valaau a le Atua, o mea ia e folafola i le mamalu o le tagata i totonu o le falesa. mea lelei na e faia. Mea na tau o fua o au galuega. A lea la fai mai nei la lau fesili, o fua lea e talanoa ai ia fina le ia Tamaitai Palemia. Ia na tasi lava le fua lea ou te iloa e au ia, o Laauli. Aua foi ana leai le mea lea na fua mai a Laauli i ana, i ana mea ia na fai, e le pagatia le latou vaega. I a tatou uma e tofa tatou a. Na o fua la, na o fua la lea a Laauli. O le tuai la o le, o le finagalo o le, o le, o le Tusitala, aua a na faapea la o Tusitala o oe, manu o fua Laauli. Ia, ua matalia o fua leaga ia na faia e Laauli. O lea ua tutupu mai mea, o lea ua tutupu mai mea nei nu. Ma le mea e tatau ona mafaufau. Aua o lea e te talanoa i fua, leaga o lea e talanoa mai le Tamaitai Palemia i fua. Ia, e le i taua mai la e le Tamaitai Palemia ni fua lelei ma ni fua leaga. Aua e tasi lava le mea tatou te iloa, o le fua e faasino i le lelei ma le leaga. Ua fua mai la ni mea lelei? Ua fua mai la ni mea leaga? Na o le pau lava le fua lea ou te iloa au o Laauli. O fua leaga ia na tupu mai ia Laauli, lea ua vevesi ai le latou Vaega Faaupufai. Atonu la o i lea na avatu ai le fesili, po o le a se silasila a latou i le vevesi lea i nei, a le maimoa le atunuu. Lea la ua e fesili mai ia te au, e uiga i le fua lea e talanoa ai Fiame. Ia, e le i talanoa mai la Fiame i ni fua lelei ma ni fua leaga, a lea ua tali atu Toleafoa, o fua o Laauli. O oe na e faateia Laauli ona o le a? La e te iloa le mea amiotonu, e alu Laauli e alu e tali ana, a. La la ua nofo nei ma faaleoga le malamalama mai tatou, po o fua ai lea e talanoa i ai. A, la la ua fai mai le isi tusitala, e ai la ni fua. A na o le tusitala, o Laauli le fua. A, e vave lava mo le, mo le mea. E, ae faia le fesili Ainuu, masalo pe 6, 7 fesili la ua laina mai tua, aua o la e te iloa o le a faga mai oe i le tali. E faga mai le isi tali, ua leva ona i ai ou tali. E la la ua e nofo lava oe ma sikaki lelei, a o fesili atu ia Fiame i le mea lea e tali mai nei Fiame fai mai, o a mea lea e talanoa mai ai. A o lea ua leva ona i ai uma mea o lou tapenaga. Ia, o isi fua Toleafoa, fua Olo. Gau, gau, gau le EPC. A o lea lava e fai mai e le gau. E ala ona pe moli ua leai se tupe. Ia, mataulia lea ua uma ona tali Olo. A o lea te talanoa nei ia Fiame ma le faamatalaga o fua ia a. Ia, lea la e galo ia Fiame, o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. O lau fai tofa. La la e fesili, o a ea fua lea e talanoa mai le Tamaitai Palemia? Ua le iloa ai loa le tusitala lea na fesili po o le a le tali. Ae lea na fai mai le tusitala, ou te oo atu le statement tele le mataupu. A o au ia, ina na sau au fai atu, o fua o Laauli, Fiame, o fua o Laauli. O fua la ia lea e talanoa ai tatou, o fua ia lea ua fai e Laauli, ua leaga ai le latou Vaega Faaupufai. Malie la. Mea la lena lea e tatau ai ona malamalama tatou, o lea ua talanoa Fiame, fai mai, o a fua? Ia, ia, faafetai ia Tusitala ma le a. Ioe. A o le taimi lena na faapea o Toleafoa la e tali, o fua o Laauli lea e te talanoa mai Fiame, a lea ua, ua leaga ai outou. Le ala tonu lena lea e avatu ai le fesili, ia a lea ua sau le tali, a. Ia tailo i ai, e tofu lava tama ma, ma tina ma lana, ma lana tali. A o lau tali lena e i ai finale, a, o fua o Laauli na talanoa ai Fiame, aua o ia na amataina, a. O ia, o lea e aafia i le mea lea, lea e faapea mai ia, ia Laauli, a, saulogoina Fiame. A, a o Fiame foi na fai mai, ua ou aveesea Laauli, ona o le a, alu e tali ona, a. O i la lea e vevesi ai le Vaega Faaupufai. O le tuliina la o Laauli, i ma aveese mai isi Minisita foi na lea o le, o le Kapeneta a Fiame, lea la ua vevesi ai. A, la la e fai mai po o a ni fua, a. Ia, a o au e vave lava, e avatu loma fua i ai. A, e le tasi se fua e le o Laauli se fua. A le alo lelei le tamaitai Palemia e foafoa i au fua. Ai, o lea ou te tali faamalamalama lau fesili. Ae le o se mea o le a fai ma mea o le a e ula mai ai ia te au. Fai atu a le aloalo lelei e matuai foafoa i le tele o fua ia la e lau atu ai. Ia, o le Palemia la, o le tamaitai Palemia la e talanoa i mea na i luga. O le mea foi la lea e i ai le aufaifesili, a, ia iloa lelei, ia manatua lelei, a alu lau fesili, ia toai faatagataga atu ma le tele o tali e sasa ai. A Toleafoa. A fai o le uiga o le faamoemoe ae te le i tapena e fina le te, te finauina se mea, a, e ia iloa lelei ia oo lou faatofalaiga i le 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a, i luga la o le laina lea, a, e te mafaufau fina le, le taimi e tui mai oe le fesili, a, la ua iloa le lua, lea e masani ona faatino e le Afioga i le Taitai Sili. E alu alu faapea le Taitai Sili, o la ou te iloa le mea lena e te taumafai mai ai, e iu ina faasala ai au. Aua foi la iloa le Taitai Sili, ou te iloa le mamao atu le mea la e after ai Toleafoa. E faapena foi la le mea lea na tatou vaai ai ia Fiame, i le Tamaitai Palemia. Ia, o talanoa mai, e i ai ni fua? Lea e malamalama tatou po o a fua ia e talanoa ai. Ia lea la ua tau atu nei taeao, o fua o Laauli lea e talanoa ai Fiame. O fua leaga o mea na fai e Laauli i totonu foi na le latou Vaega Faaupufai. Ia lea la ua, lea ua taape ai faapea, ma le lelei, lea la e saofaga ai le fesili o le Tusitala. Ia la, o le alofa o le Tusitala ia te au a ia, o le alofa o le Tusitala manu e pagai atu ai se mea le mamalu, a, e le Tusitala, le tele la le mataupu, a, o te alu atu la ta te talanoa ai, a. Ia, ae ia te au a ia, o taimi nei o le o ituaiga aasa na o le lelei o lou mafaufau. Ka fefe pea na o oe mamu, ia tago le isi fua na, ia alu i ai, a, ma le isi fua. Matuai alu uma i ai mea ia faaletonu ai le latou faigamalo Toleafoa. Aua te faauiga sese lau faamatalaga nei. O lea lava e sao lau faamatalaga. Ae ou te manao foi e faalogo mai ai Fiame, ia malamalama ai Fiame, a, ia, e ogaoga lava mataupu nei, a. E faafefea finau faamakafela mai i le Tusitala la e malamalama tagata o lele ua lua vaega i totonu, a. Ia malo faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo le faamalamalamaina o le fua lea ua ua tau stuck ai se tusitala sia ua ua leai sana tali atu e Ia, o tali le tali lea, a, o fua leaga a Laauli, a, e le ni fua lelei, o fua leaga o Laauli lea na faia le faufauga, a, a na o pine faamau. Ioe. Lea ua pine faamau, le isi la mea fina e manua mo lau taimi a inu, a, i mea nei e fa, a, lea na, e sisi o fesili. Ioe. Ia, sa lau fesili. I le, i le aso Tofi la lena, Toleafoa, ia, aso Faraile loa, ananafi, ia, lea sa tapuaia ai foi e le, ma faanofo faalogologo foi le mamalu o le atunuu po o fea ua fai i ai ia le faamasinoga. A, lea la ua uma ona faamalamalama atu i le mamalu o le atunuu, o lea ua toe tolo. Ona maua ai loa lea ma le avanoa o Laauli e fesiligia ai foi ia e le au tusitala. Ia, ona o le, mo le lumanai o le latou foi ia, po o le a le mea ua oo i ai le gasegase a Pati lea e i ai le latou pati, ae le mafai ona fesiligiaina i le faamasinoga lea ua tuanai atu. Na tali mai lea o le afioga foi i le sui usufono ia Laauli agai i le agai i le saunoaga la lea a le Tamaitai Palemia, lea sa faa, ia, faapena foi ma agai mai ana faamatalaga i le saunoaga a le Afioga foi i le Taitai Sili i le Aso Tofi lava lea. Ou te vaavaai atu Toleafoa e faapea ia le finagalo o Laauli, e le o e le o i ai se mea o tupu i le latou pati, o la e maopoopo le latou pati, o la e ia te ia le toa-29, ae na o le Tamaitai Palemia ma le toaono lea, o lea ua faatea. Ia, pei la e tetee mai i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, o lea o le a laasia e latou ia le, i le Faamasinoga, ona o lenei faaletonu ua tupu i totonu o le Palemene, a o lea e vaai atu i ai ia le mamalu o le atunuu faatasi foi ma le silasila a atunuu i fafo. O la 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 e foi e tali mai ai foi, e leai se mea o tupu i le latou pati, la e maopoopo le latou pati, ae na o le Tamaitai Palemia ma le toalima, ma le isi toalima lea, toaono o le Tamaitai Palemia, o lea ua faatea ese ma le latou pati. Toleafoa, o le a le uiga o lea mea e leai se mea o tupu i le latou pati, a o lea e nonofo atu i tua o le, o le, o le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai e Agaia le Malo? Ia, ou te talitonu tasi lena fesili e ave i le Professor ia Doctor Afualo. A o le taumafaiga foi lena lea i nuu e tusa ai foi ma lau fesili, ia amuli se taimi faafofoga tama ma tina i le tofa a le Afioga i le Tofa Manino, ia po o le poto salalau foi, lau togia ai le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo. O le, le uiga o le mea lea e te taumafai e faamatala mai ia te au, faafofoga le mamalu o le atunuu, ia ou te talitonu o lea lava sa tatou faalogo uma ai. Tusa o le mea lea e tupu nei ai nuu pe a, pe a tusa i saunoaga a Laauli ma saunoaga a Fiame. O, o lea e fai mai Laauli i lalo o le 141 i le Faavae, e whina le, e leai loa sou vaega faaupufai, a, ia, e le agavaa foi oe i totonu o le Palemene e tusa ai foi ma tofiga e tai pei o le tufaga lea e i ai ia Fiame i le taimi lenei. O lea ua talanoa Laauli, a, whina le, Ae te iloa e au ia, tasi lea vaega e ao ona malamalama i le atunuu, o le faavae a tatou e mulimuli uma ai lava, e mulimuli uma lava. O lea ua talanoa Laauli i le sitepu lona lua foi lea Ainuu, ae galo ai ia Laauli, o Fiame o le Tamaitai Palemia. Malie la. O lea la e talanoa Laauli ia i le latou va ma Fiame, ae le o talanoa na i le faavae. O la e talanoa mai Fiame i le faavae. O le faavae lea e tautala mai, le 2/3 e aveese ai le Tamaitai Palemia. Afai loa ua le mafai ona talitonuina se faigamalo, ua leai se talitonuga, ona faatu loa lea o le lafo. O le faavae lena. O le lafo la lea e faatu, pe a vaai foi le Tamaitai Palemia ua i ai se mea ua faaletonu i lana taitaiga, o ia foi la e i ai le malosiaga e alu ai i le Ao o le Malo, na o Fiame lava, e le mafai e Laauli ma se isi. Na o Fiame lava e alu i le Ao o le Malo e faataape le Palemene. O le mea la lea e tupu nei i le taimi nei, pei se, pei se see-saw foi lale, pei se tosogamaea le mea lea e fai, le va o Laauli ma Fiame, a o lea e maimoa le atunuu, ua le alu i luma le atunuu. O lea la e mafua ai lona sau le fesili. Lea la ua tatou faafofoga i le tali a Laauli, fai mai le tali a Laauli, o ia la e i ai tagata e 20, ia, a o lea ua toe faalogo foi, ua 29. Lona uiga la o Fiame na o le toaono, ia, a o le isi iva uma, lea ua toe mai ia Laauli i le faamatalaga lena a Laauli. Lea la na fesili ai le Mile ia Laauli, faafefea la Laauli pe a faapea e le o atu le toaiva lea i le tou fono lea e fai nei? Lea na saunoa sao lava Laauli, ia, o mea na ou te le iloaina. Lea la ua talanoa ia Laauli, leaga lea ua iloa e Laauli, ua oo mai le taimi e finito ai le mataupu. Malie lava. O lea lea ua tau apaapa foi na le matalia foi na saunoa le Afioga i le Taitai Sili, o le vaega lea, lea foi na avatu i le tatou polokalame, ua latou foua le faigamalo a Fiame. Malie lava. A tatou o la i le faavae, ua fou e le vaega lea le faigamalo a Fiame. Malie lava. I le tulaga pe a tatou o i le faavae. A tatou o la i le mea lea ua taumafai ia Laauli e lifa i ai ia le faafofogaaga a le atunuu, lea la, lea tatou te iloa o la e i ai nai mea foi nai mea le lelei ma mea le saosao ma mea le o ma le faavae, lea la ua kami mai loa Laauli e faaaoga numera i totonu o le latou pati ma faasese mai ai le atunuu, e leai se mea o tupu. Ia, lea la ua, lea la ua e maua mai le isi vaega. O le a la le mea ua nonofo mai i tua o le, o le HRPP pe a faapea e leai se mea o tupu? A faapea e leai se mea e tupu, o pea outou nonofo mai le mea o lo outou nonofo ai. Afai foi e i ai ni toesesega, tuu pea i le tou pito, o outou la e i ai le Malo. Ia o fea la ni mea e fai mai e leai se mea o tupu, a la ua iloa atu e le atunuu mea lea ua tupu ua nonofo mai tua, a sili lea ona nonofo mai fafo. La ua nonofo mai tua. Nofo i lalo le ulu. Ioe. La ua nonofo mai tua e tau atu ai i le atunuu, e lua vaega. E tau atu i le atunuu, e tolu vaega la ua i ai nei. Tasi lena mea Toleafoa la e tetee ai i le faamatalaga lena a le Afioga i le Taitai Sili. Fai mai ua tolu vaega, e tetee mai ai lava Toleafoa. E matalia ai nuu, o le saofaiga lava e te iloa ai. Ioe. O le lanu lava o le ofu e te iloa ai. E nofo mai Fiame i lanu i o le pito lea, e nofo mai ia Laauli ma le latou vaega ofu mumu i tua atu, ae nofo mai ia Doctor Tuilaepa ma le tatou vaega ia i le fina le ofu papae mai. Ae vaai la i lanu ia, o le a le mea lea e faafofoga ai Samoa ma tilotilo atu ai, e tolu lanu, e fai le fonotaga, aemaise lava la Laauli ma le latou lanu. O fea la e nonofo ai lanu nei? O le a le mea ua nonofo toalua atu ai le HRPP ma le vaega a Laauli? Leaga la ua lua vaega a latou. A faapea la e fai mai latou e lua vaega, ia, tulou lava le faafofoga a le atunuu, toe foi i o i le mea lea e i ai tou, toe foi i o i le mea lea e i ai. Ia, a o le faalavelave la, ua maoluga upu. Lea la ua fai mai nei, o le mea ea o tatou ua tatou peloa le atunuu. O lea na vaai uma le atunuu, ese le mea na tatou nonofo mai ai. O la foi ua vaai foi le atunuu i mea uma. Lea la ua oo mai ai le saunoaga lena a Laauli. Ae se i tali atu la lau fesili Ainuu. E le faavaea faamatalaga a Laauli ia na fai. O lea lava e sosolo le Tamaitai Palemia i luga. O lea la, ua iloa e le Tamaitai Palemia ma tatou iloa uma, e le tatau ona faaauau pea lana mea lea e fai. Lea ua na iloa lelei e le lagolagoina na ia e Laauli. Pau le mea lea e manao ai Laauli ia Fiame, ia faamavae Fiame, ae see mai latou e take over le atunuu. O le latou, o le latou taumafaiga lenei ia faamavae Fiame. O le fesili la, o le a le mea sese a Fiame na fai o le a faamavae ai fua le Tamaitai Palemia? Oi e faatonu atu oe i lau mea sese na fai, a e sau, e sau tuli le Tamaitai Palemia. A o ai oe e te tulia ai le Tamaitai Palemia? A, lea la ua e talanoa mai i Vaega Faaupufai, a o lea ua talanoa atu le polokalame i luga o le faavae o le atunuu. E le o se atunuu na o latou ai nuu, o le a mai ai fai latou faiga tofitofiga ma latou mea pei foliga mai e pule le atunuu. Leai, e pule Samoa ia outou. A i ai ni outou eseesega, o e fai tou mea na i tua. Aua aua lava ne i maia tou mea nei e fai mai luma o le atunuu, pei e foliga mai, pei e foliga mai i le mea lea ua fai nei e Laauli, a, pei e omai e faavalea le atunuu. A la ua iloa lelei lava, ua malepe le atunuu, ua malepe le faigamalo a le FASA. Malie lava. O le mea la lea ou te talitonu, a, manaia pe le afio mai le Afioga i le Professor Afualo, leaga lea e aumai e Laauli le upu lea le 141 fai mai o le faavae, e leai se Vaega Faaupufai a Fiame. O le taimi nei la, e lea e sili atu Vaega Fiame nai le toa-9 ai toa-8 i le toa-9. Lona uiga, la e i ai lava le Vaega Faaupufai a Fina le Malo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, talu ai lea ua vaai atu ia ua oo i le taimi o le tatou polofesa. Ia Mike, aemaise viiga o le Atua ae se i valaau le tatou polofesa. Fai mai ia le finagalo o Tevita Levi, o fua o le fetuiai ma le kapiligau. Ia ma e sao ma le kele o le mau fua e tau ai i ai. E nofo tupu ai. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Le Viiga o le Atua Soifua na tapenaina e nei tinā o le Ekalesia Aso Fitu Koniferenisi mai Mount Druitt pei ona outou faafogafoga ma silasila mai ai. Manaia ia ia upu o pesega a nai tinā e fia i ai i le lagi. Ia maimau foi pe ana faapea o nofoa o le lagi lea e tauva i ai si vaega sia o ai se manaia. Ai maua pe ana faapea e faapea le vavao o tagata e fia maua le nofoa ma tusi lona igoa i le nofoa o le lagi. Ia ae ka fefega o mea a le lalolagi nei. Ia talu ai leaga lea ua mafuta mai le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ia a o le fomai foi o le tamaoaiga, le Afioga i le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, le Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, ia ae o le faiaoga sinia foi o le tatou Iunivesite, Afioga i le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Vutusalele Tuitolovaa i luga o le tatou alalaina, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga Polofesa. Malo soifua manuia, malo lava le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, faamalo foi le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Metotisi. Ia, faamalo, tatou te fefaamaloai lava ona o le alofa faasoasoa o le Atua mo tatou mai le aso i le aso, o le tatou polokalame, ia aemaise lava tatou paaga tumau, po o fea lava le le vaega o le kelope o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga, ia malo lava le soifua laulelei. Ia, o paia ma ma mamalu o le atunuu, ia, e nuunuu atu, ua maea foi ona tofi Samoa e tusa ai foi o le taotoga o ona sa ma faigata. Malie lava. O lea foi ua uma ona lua toina le matupalapala, ia na o le toe faapipii lava, ia faatalofa aloaia atu i le paia ma le mamalu o tatou paaga tumau, ia aemaise lava tama ma tina matutua, ia mai lava i mauga iti, mauga i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, faamalo le soifua laulelei. Malo le soifua ma le lagi e mama Professor, o lea foi ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia maua foi le avanoa, tuutaula foi le sa o lau Afioga, ia aua foi le polokalame masani e pei ona faatalitali ai foi le toatele o tama ma tina fiafia latou te fetufaai faatasi a o e sausaunoa e uiga i mataupu o le a fesiligia ai foi le tatou polokalame mo lenei foi aso. Ia, le agaga fiafia foi le viiga i le Atua, maua le tatou avanoa tatou te, ia o le matou malu faaleagaga a tama ma tina matua i lenei taeao, ia na maua le matou afina le faasoa i lenei taeao ma le tusi Iakopo, Professor, Iakopo e 4 lona fuaiupu la e 3, ua outou ole atu ae le maua. Aua ua ole atu ma le faaletatau. Ia, pei o le tulaga lena sa matou talanoa ai, ia, e lapataia ai foi, ia, ia fai e talanoa ma le Atua, ia ave atoa ai le loto ma le agaga ia iloa lea talanoa i le Atua. Ia, o le matou faasoa lena. Ia, ae tele lava mataupu, Professor, o le a matou agai atu e fesiligia ai lau Afioga, e aumai ai le tofa manino o lau Afioga, aua o faafofoga le mamalu o le atunuu. Lelei, o le faamalo foi manaia le tusi o le mau o le lenei taeao. Ia matua foi, ia na ona fono faapiia, ia matua foi le tusi lea Iakopo, ia pe faa-Peretania foi James, a. Ia na i ai, ia na foi e i ai tonu i ina, ia e faamanatu ai le au kerisiano foi lea o le tatalo a le tagata amiotonu, ia o le tatalo lena e faafofoga i ai le Atua. Malie lava. The prayer of a righteous man availeth much. Ia, e ese le manaia i lenei faaupuga e faapea lenei tusiga ma le manatu. Ia, aemaise o na e la, o le o le auaula o lenei aso ia, o na e faamatala mai. E matua lena. Matua la o mea ia tatou te tatalo ai, lea tatou te ole atu ai i le Alii. Ia, o le Atua ia o le Atua ananafi, o nei ma taeao. Ia, ma le silafia mea uma lava. Na foi e malamalama ai i le tusi a Ieremia, ia, e tatou te le i fanau mai o la ua amata ona foafoa tatou i totonu o le o le faaau tagata foi lea o le tina. Ia, ua silafia lelei lava e le Atua le ia le tupu ae, le tatou tutupu mai, ia ma le taunuuga. Mo'i lelei. Ae manatua la o le alafua lena ia o le uma ona faataoto o la e silafia e le Atua. O le o le ala foi lea e te savalia ma e ui ai ina ia faataunuu le finagalo lea o le Atua, la e ua silafia e le Atua mo oe. E le mafai ona, e le mafai ona taunuu pe a faapea o lau vaa foi matua foi le filifiliga saoloto lea na avatu ia tatou, a, lea ua aumai ia tatou. Ia, e mafai lava la ona e le taliaina ia le, le faaolataga ma mea uma, ae ma o ia e fai lou loto ia ma mea uma o lenei olaga e le, e le o le finagalo lena o le Atua mo tatou. Pei o le isi la lena taua mau lea, a, lea sa talanoa ai nei. A, lona uiga, a e ole i le Atua faatauanau, e silafia lelei lava e le Atua mea na e te manao ai. A. Malie lava. E, e le faapea la, e leai se eseesega mo mea foi ia o le lisi foi ia lea na e alu e te faatau. A. O tina ia ua masani aua o le la foi silafia e e fai lelei lava le lisi, le shopping list. A. Le lisi foi lea o faatau, ia o mea uma la na e o, ae ne i te i ua i ai se mea e misi e le o i ai. Ia ae pei e faapena la ia ona faatoa toe sue, a o le o lona uiga, e avatu ia lau tatalo i le Atua, la ua leva na i luma o le Atua o le Nofoalii le lisi. Silafia lelei, a o le lisi foi la lena, e le faapea o le a toina mai uma ia manaoga mo oe, aua e i ai lava vaega e tali faaliali, e i ai vaega e faatuai laitiiti, a e i ai foi isi vaega e le faataunuuina ona o la e silafia e le Atua lona taunuuga. Moi. Ia tatou onosai la i ai i le tulaga la na, ia e ese le manaia o le mau, ona o i la, e te alu la e momoli le taulaga lea a oe a ia, ia e tatau lava ona ona e tatalo ma lou loto fuatia ifo. Ona ua fai atu lau tala lea, ia ona o au o le failauga a le Ekalesia Metotisi, a failauga faamaoni. Ia o taimi uma la ou te taitai ai, ia ae o failauga uma ai foi faifeau. Ia matua i ai le vaega foi lea o le o le lotu e tatalo ai na o le failauga po o le faifeau, a po o le faafeagaiga o lea e osia le taulaga. E o i ina la, manatua le taulaga lea e le ave, o lea ua e, ua e momolia le taulaga mo, a, mo le Ekalesia ma le Ekalesia atoa ma le, a, ma le lalolagi. Malie lava. E tauala ona tapena i ai ia, ia, ia i latou foi a failauga ma faafeagaiga foi i tulaga na ina ia malamalama lelei. Aua e fa vaega o le tatalo, a matua foi fa vaega lea ua taoto mai totonu o le tatalo foi lea o le Tama o le Lagi ua uma ona aumai ia tatou. O le viiga o le faafetai ia o le faatoeseraina o tatou manaoga. Pei la o ina e, e, e taoto ai, aua a faafofoga foi ai ae fai ae tatalo nisi o faifeau a. Ia, e manaia ia, a, aua o i pei e amata ona tatai mai ai lou lagona foi lea i se manaia o se molimau lea la aumai i le lauga. A, e afua mai la ona o, ona o le, o le, o le tatalo, a. Ae a amata atu loa le tatalo e alu ae faalogo atu e palalū mai, a. E faale, pei e ese le mea la e alu solo ai le tatalo e le o maua le matua le momoli taulaga i le, ia lona uiga o le, o le afuina foi lena e oo i ai le lauga. A. Ua tau maua ai le uiga o lau tala. Lea la e Malie toe foi lava. mai i le taua o le lua, a, o le mau lea ua lau aumaia, a, i le mea o le, o le, o le, o le fai o le taulaga lea, le tatalo lea, ma lou loto atoa, ona o la e silasila, la e silafia e le Atua mea, a, i le, i le tatou vaavaai agai i ai. A, pei o le tulaga taua lava lena. Ae o le isi foi vaega taua o le mau lea ua lua aumai, o se vaega lea e faamanatu pea ia tatou lau kerisiano. Malie lava. Le kerisiano lava ia e aua, aua lava ne i misi le tatalo. O le, a, o le ola faatuatua, a, e, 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 la e taui ai totonu ia le, ia, ia le tatalo lea. A. Ia, aua e pei lava o le faataitai Iesu lea, a, taimi uma lava tatalo, ia aemaise foi lana tatalo mulimuli lea i Ketsemane, a, ae le i oo i ona puapuaga. A, pei o se, pei o se vaega sili lena ona, ona, ona taua foi lea i le tatou vaavaai i le, i le, i le lua mau. A, ia, na aumai loa lea ia tatou nei. A, ia, Le matua foi o le o le o taulaga foi ia le Farisaio a ma le ma le tusi upu. A. Le Farisaio ma le tusi upu. A. Ia o le o le talo a ia le a le tusi upu ia na na matua sii i luga lima ma fai atu i le Atua foi lea ua mea uma nei sa ou faia mea uma a o a uma a. Ia e le i mu lana taulaga, a o le tatalo lava ia a le fausailo i le Atua, i le Atua, ia e alofa i le Atua, o au o le tagata agasala. Le Atua, o au alofa mai. O le tatalo lena na mu, faapena tonu lava la, pei o le mea lena lea e tau tamunamunu faapea lau faamatalaga ona o le taua o le taulaga lea na momoli, pe te tu la i luga o le pule laa oe o le taulaga momoli, faitaulaga ia po o le failauga po o le a lava po o le faifeau. Ia manatua lelei le tapenaga o le tatalo lea, ona o lea ua avatu uma mai lava i i o le viiga o le faafetai, faafetai viiga, ia po o le a le fetuunaiga. Ia aemaise lava la ia tatou agasala, ia ma tatou manaoga. Malie lava, Professor. O lau otootoga lea, ae ese le manaia o le mau, o se faamanatu, faamanatu pei ia tatou. Malo, pei o le tulaga foi lena. Ia, ona lea foi sa felafolafoai ai foi. Ia, tai pei foi o tatalo mea ia tutupu mai ia matou faalogologo atu pe afai lotu a le vaega ia lea e tapuaia ia le susuga ia Laauli ma le Faamasinoga, lea tuai ia aumai ni faamasino amiotonu. O lona uiga, o la e o ma le latou talitonuga e le amiotonu nai faamasino. Ia, ae te talitonu, te talitonu, ia, tai o pei o mea na ia e pei na le ta te mafaufau ai, ia le taua o le faatalatalanoa foi o nai mea faapenei, ia, ona la e lava e fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le fai ma le faaletatau. Ia, pei o le mea lena e mafua ai ona ae se manatu. Ia, e le o mo mea la lea e tutupu, a mea o matou nei o le matou vasega tama ma tina matua, ia e atonu lava foi na le ailoga o afaina ai se isi foi na le, ae ou te iloa la i ai lava tagata la e faalogologo mai o la e lavea i le toaiga na, ia o le a ne i faia le faamasinoga a o lea ua tatalo i le Atua aumai ni mea. O le mea ea, o le mea ea ia na tatou o uma tatalo i le Atua e aumai lau amiotonu, pau lena. Ioe. Aumai lau amiotonu. I. O le tatalo lena a le Fariseio. Ae na iloa le Fariseio o ia o le o le tagata agasala, le aolafoga. I. E le i ia, o le i, e le i fai atu lava le le Fariseio foi lea i le Atua, ia e alofa mai, ua tele ia ua tele lafoga na ou aoa. I, i. Ua tele tupe ua maua i lau galuega. E leai. I. O la e na fai sao lava le Fariseio, o au o le telona, telona, sorry, o le telona, o au o le tagata agasala, e ia e alofa mai. Faapea foi la i le tulaga lea i, o le, ta te alofa lava ma te vaavaai atu i ai foi lea i, i a latou foi ia talosaga. Ae manatua e, a matau lelei lava i ai, aua o le atunuu ia e faalele ma matau. Ia, e eseese foi lagona i ai, a o le faamasinoga ia, o la e i luma o le Atua mea nei. Malie lava. Foi e finau mai latou i le tulaga lena, ae o lea ua, lea ua ave le mataupu i le faamasinoga. E le mafai la ona faaauauina e le faamasinoga pei o le mea lea ua tulai mai ai, pe a faapea o la e le o, e le o tele ni faamaumauga foi ia lea ua avatu. Ia na silasila totoa loa lea o le o i latou o lea o le a iloiloina le mataupu, ia ma fai le faaiuga i le amiotonu. Aua o le amiotonu la lena. Ia, a o le mea lea e pei e foliga mai e fai le tatalo i luma e taumafai e teuteu o fale ma ia sui le faaiuga la e mulimuli nei, e le mafai ona fai. You cannot do that. Na o mea lea e tau mo foga le wishful thinking. E leai se sega mo mea o se fanau foi lea na uma na feula, ia, fai atu loa, ia, fai, o le a lou wish, o le a le, le a le mea na e te manao ai, ia, o le a mea uma la e manao ai, ia, o le mea na e tatau ona i ai, ia, ae e aoga ia o nei mea e tutupu. I, pei o le faataitaiga lena pei o le mea lenei e le le afina le mo le tatalo faaletatau a pei la o le mea lena lea e tau fai atu ai le faamatalaga o Finale ona o tulaga ia e vaai e lagona ma le faanoanoa. Ia, o le isi tulaga foi lena i ai, ia, o le a lau silafia i nei mea o anapogi lau Afioga Professor? O mea ea ia e te sau tau mai tautuaga le tatou anapogi aafia i luma o le mamalu o le atunuu, aemaise le au faafofoga. O le a le sao o na mea? O le isi lea misitelio i le ola foi lea faaleagaga, a matua aoaoga uma nei a sa tau faaola, a o mea nei lea na aumai ai. Aua leaga o le anapogi lava ia, ia, tusa Tusa o lea ua e ua e faamatelainaina lou tino a ina ia ina ia mafai ona maua ai se mafutaga foi lea a oe e taumafai e latalata atu i I le Alii. A, ae le faapea la e anapogi, a, a e anapogi ona e alu lea i se foafoa foi lea, ma tau atu o lea ua, a, o le, o lea ua, ua lua aso o fai lau anapogi. A. Ua latalata i le Alii. Ke silafia lau Afioga i le failauga faamaoni o le Talalelei, na ou mafaufau ai i ai i le mea lea. Mafa lea ua e saunoa tonu ai i ai. Na ou mafaufau ai i ai ona o le folafola soo mai o anapogi a Laauli ma lana vaega, a, ma tau mai aso o anapogi ma fono tatalo. Ona ou manatua lava lea, ou te le iloa po o gafea o le Tusi Paia la e tu ai. Aua foi o au sa ou taitaia Aoga Aso Sa i le Metotisi i tausaga se tele. Ia, na foi e silafia e lau Afioga i le failauga faamaoni o le Talalelei, e amata, ou te faitaua uma lava ia tusi aoga a tamaiti mai le vasega muamua se i tau i le vasega 12, vasega mulimuli. Ia, ona o le naunautaiga ia te au ma lau taitaiga, a i ai se faiaoga e le, e le, e le auai, e le aoga, ae la ou te lava tapena e tauave ia tamaiti ia, aua e tai toalua tai toatolu uma lava matou i tamaiti, aua o le Ekalesia lea a matou i inei, nei o se Ekalesia pito sili lava lea ona toatele. E le gata foi i lea, ae ou te faitaua lava foi ia ou malamalama mai le tasi seia, le vasega muamua seia tau i le vasega mulimuli. E faatatau foi lele i taimi o semina ma aoga a faiaoga ma le faifeau, ia iloa mai lava e le faifeau, o au o se taitai o lea ou te naunau i le lelei o le aoga Aso Sa. Ona ou tau lea i le isi, i le isi foi tusi faapea, o le fesili la a le ausoo o Iesu iā Iesu, ai lava ua vaai soo le ausoo o Iesu i le ausoo iā Ioane ma lona ia foi ausoo, e na o le anapopogi lava, anapopogi ia, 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 ia Ioane ma lana ausoo. Sau loa le tasi ia ausoo o Iesu fesili ia Iesu, O le a ea le mea e anapopogi ai soo ai ia Ioane ma, ma lona ausoo, a o tatou tatou te le anapogi? E le o mautinoa tele la lau, le, le, leaga ua ou, e le i maua lava se avanoa ou te toe tilotilo ai po o fea le tusi lea. Ae fai mai le tali a Iesu, pei uma e sao au faasao mai i lau Afioga i le, lau Susuga i le Failauga, pe faasao mai foi e se isi foi o auauna a le Atua. Fai mai le tali a Iesu, O le a le mea tou te anapogi ai, o lea tou te mafuta ma le, pei uma e tau, e tau faapena ia le uiga, a, lea tou te mafuta ma le faatoa faiava, pe se mea faapena. Ona ou, ona ou faapea loa lea, oh, lona uiga la o anapogi a le vaega lea e tau valaau soo ma faamanatu, O, o ni mea e na ona fai lava. A o tatou ia tou te le anapogi pe o tatou foi lea e faalilolilo tatou anapogi, o lea tou te mafuta ma le fatuā faiava i aso uma tou te anapogi ai. Ia tailo i lau Afioga i le Taitai a le Failauga. O le manaia le, le manatu. O, o aoaoga lava ia a Iesu ia o lo o manino lava. E, e te, tusa o le, o le va lea o oe ma le Atua lea, tusa o lea ua e faamatelaina lou, lou tagata, a, le, ina ia mautinoa, a, ua e, ua i ai le avanoa lea mo oe lea e te saili ma le faamaoni. Ae le faapea la o le a e alu atu ai ma tautau atu. E, ou te fai atu, o lau tala lea, i le taimi a o, a o matou fai tautua, a, e i ai lava le matou aso tatalo ma le anapogi i aso tofi uma lava, a. Ia, e matou te iloa lava la ua uma ona talai sui foi lea, ia, o le aso lea e a fai tatou anapogi, uma tatou feiloai lea nanei, te tala nanei i le po, a, i le afiafi aua e uma ia. Ia, e le, e, e le toe faalauiloaina foi pe lau faalauiloa faalauaitele, a. Malie. O la e lava la uma, a, e na, na, e oo lava i le Aso Tofi ona omai loa lea i le po o ai la ua oo i ai le, le faasologa ina te faia le tatalo e tatala ai, a, ia ma fiafia loa lea a ma celebrate a ia ma faamanuia ia le ae ae le mai seasea ma talaia faalauaitele faapena a ona ona o la e i ai le talitonuga e oo foi lava i matua foi o ekale o fai aemaise Metotisi ma isi ekalesia e aumai lava i ai le taimi e tau mai ai le tusi faitau aso po o nisi a e i ai polokalame ia o le o le anapogi a. Malie la. Ia, e ala la ana faamanatu mai faapena. Ia e pule aua o le tele lava ia e faamatalaina po o se 24 itula po o pe i lalo mai foi ia po o le a le umi. Ae pei o le vaipanoa lea, a, o le taimi tonu lea o oe, a, o oe lava ia, oe ma le Atua, a, taimi tonu lava lea o oe ma Iesu foi lele, le mafutaga lea, mafutaga lilo lea ma le Agaga Paia lea, a. E, i le taimi a o ou tutuae mai matua sa faamatalaina foi au ia i lou olaga i le mea na i ai le, ina ua ina ua tupu le mea lea na tupu ia te au toe fanau fou i lou ola. Faatoa ou oo lava lea i se mea aua na fai mai le matou le faifeau ia te au, le Sapani lea na ou te alu e tatalo ma anapogi. Malie. Ia mo ia sa tafaia foi lea. Ia ae o la e alu i taumulimuliga foi lele, ona ma le usitai lava foi lea, ia, ia na fai lava lea, ia la e le o i ai le loto. Ia, ae a o taimi muamua lena faatoa ou you know, I fully committed, dedicated myself i le mea, i le Malie la. Faatoa ou oo foi lea na matuai oo lava i vaiaso, alu ma le isi vaiaso, ua amata ona oo i le mea lena ua ou faalogo atu i lou manava se i tulou, ae se ua ese lava le mea ua, aua foi lea ua le, ua le mafai ona, ua e le inu e le ai, ina o le taumafai la la lea, ia, ae e matautia le taunuuga Tolefua mai nuu aemaise foi le faafogafoga mai. I le anapogi la, ona o la ua saili sao lava ia, aua o au ia na ou saili lava ona e le faapea o le a aumai i le faifeau po o ai ia, o la ua aumai le fautuaga e pei o aoga na Iesu. A oe la, a e faatinoina la i le loto maualalo, aua e ala ona e faia faapea, aua ne i faalialia atu fua. O la ua e saili lava oe ia na oe ma le Atua i le vaipanoa ma le paganoa, e silasila totoa ai le Atua ia te oe pe o moni faamaoni. Aua e silafia le Atua. E, a o nei la ina uma lelei tapena mai, e ese foi lava lou lagona, ia, o se mea sili ona taua. Pei lava o le auupega lea e faaaoga e le au kerisiano e oo mai i le taimi lenei. Tele o le au perofeta ma i latou foi o le au aposetolo, o a uma i Ekalesia ona o lea ua i ai ia totino eseese foi lea, ae tasi lava le faatuatuaga. Tasi lava le faatuatuaga a le Atua le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. E ogatotonu ai lava le anapogi, le tatalo ma le anapogi, tatalo ma le anapogi. A vaai atu foi i le pope, i le toeaina lea ia e tiga ua loaloa lona soifua, a la e lava, a matua la i galuega ia faafomai, a e matua tele loa ua oo i luga i le 70, ia i le, po o masalo po o le 60 e agai atu i luga. Ia, a so o le anapogi loa, ia e vave ai ona valaau mai na oo mai ki lau ako, a. Malie I le mea faapena, ae e le o le mea lena lea tou te vaavaai. O le matua mai lava o lou soifua ma le tele o le mafutaga lea i faatigaina faapea ia lou soifua foi lea. O le tele foi lena o le fenatai o oe ma le Atua, ae o le tupu foi lena o lou ola faaleagaga, ma malosi ai ma lou tino, ma malosi ai ma lou tino. Ia, ae e pei o le mea lena lea ou te fai atu ai i au ia, ia, ou te le o iloa i ai talosia o lea o se latou na ia faamanatu foi lea si o fai ma le loto atoa, ae a faapea o se mea foi lele e fai atu ina ia faafofoga mai ai, a mea lea ua, o lea e fai le mea lea, fai le mea lena, ia, e le mu, lau tausao atu e le mu taulaga. Ioe. E le mu taulaga. Atonu o le mea lea na mafua ai ona mai le, aua o le mea lea e fai mai nei ia tagata le fasa, ua manumalo Laauli. Ia, ia ona ou nofonofo lea ma mafaufau, te e manaia foi se i talatalanoa atu pea i lau Afioga i le Professor. Ia ona ou fesili lea, e manumalo lea? Fai mai ua manumalo, o lea ua toe tolo le faamasinoga ia, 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 ia whina le ia, ia, ia whina ia Iuni, ia ma faapena foi Aukuso. Ia e lua ia vaevaega lea na aumai ai. Ia o le latou talitonuga, o le tolo o le faamasinoga ua manumalo. Lea la lea te fai atu whina ua tatou talanoa foi i mea nei o agapogi ma mea nei o whina le, ia o lea la e pei o i la lea tatou te vaai ai i le faavaleaga whina le o le mamalu o le atunuu i nei foi mea, ae le faapea o le a tufaua tau whina tatou oo ai le tatou faasoa. Ia, a o le matou lava mafaufau, ia tailo i ai lau Afioga Professor, leai, e le o manumalo Laauli, o la e faiaina Laauli. E faiaina Laauli i mea nei e fa. Mea muamua, ua taofia lona passport ma pepa malaga. O le mea lona lua, ia, ua finale ua taofi lona alu i luga o le media e talatalanoa i mataupu ia. Lona tolu, ia e saini finale i Aso Faraile uma pe a ae le i ta le 4 i Aso Faraile i le Ofisa o Leoleo finale e lata ane. Ia ma le lona fa, ia ua faasa ona toe fesootai atu i molimau ma tulaga a leoleo i faalavelave finale i tulaga faapena. O mea la ia e fa, o lea e tautau ai fanu a Laauli, a o lea e fai mai ia latou ua manumalo Laauli. Tailo ia, tailo ia Professor po o le a sou faamalamalamaga. Ua tali atu. Ia, ia ou te le o iloa pe e masani ona o ia le toatele o latou nei i ni faamasinoga. La ua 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 mea foi lea la ua loa ua alu atu faatasi uma mai tatou oo. Ae le o malamalama i le process a, ia po o le faataotoga o mea nei. Manatua foi o le valaauina lea e i ai ona lea la o le a tali a. E o le so se faamasinoga e oo lava i Ausetalia, Niu Sila a. Ia, e valaau muamua, a faapea loa ua i ai le moliaga, ia ona valaau loa lea aua e silasila i ai le ia le faamasinoga foi lea, la ua avatu moliaga. A, e le faapea la o le a fai ai le faamasinoga. O i ina la lea la e, a uma loa ona tagofia mea na, ia ona faatoa aumai loa lea, a, lea la ua aumai tai pei la o lea e faasa mai, a, lea e i ai ia aulape lea ua uma ona faataoto mai. A o le taimi lava ia o le faamasinoga, e le i faia, lea la ua, lea ua tuu mai faatoa fai po o Iulai Aokuso, a. Ona o le, o le mafuaaga, o la e ave le avanoa e tapena ai foi ia le, ia loia, a o lea e tutū mo, mo Laauli, a. O le auala lena, o le ala lena, a, e leai lava se manumalo o maua i le mea lea. A, e, o le mea e tatau ona malamalama, a, ia o le manatu o latou tatou o valea. A. Ia, Tusa loa manumalo. Ia, ae, ae le faapea o, o lea ua saunoa lau Afioga i le Professor, o le faasologa lena mo mea o faamasinoga. E avatu muamua i luma e faalogologo uma ai fina le ia faamasino ma le, ia ona faatoa vaai lea ia pe tetee pe le tetee. A faapea e avatu e na te teena, ia ona tau mai loa lea o le aso o le faamasinoga. O le Ia, mea lena la lea na la tupu. tetee uma. Ia la la na tetee mai Laauli ia, ia fina le ia moliaga e 16. Ia lea la ua tau mai loa le aso e fai ai le faamasinoga. A o la ua o le FAST fai mai ua malo. Ke ofo kai kai professor. Tusa la o agapogi a le vaega lea la tali mai e Isumu Isumu e. Lea la ua fai mai Isumu ua malo o tatou. O le manaia lava o mea ia e tutupu, a, e aoga foi le faafogafoga a le atunuu ma nisi, a, e le o malamalama i nei mea. Ia, ina ia malamalama ai foi, aua e ne i te i ua tetena i o latou finagalo foi lea pe i ai pe tutupu ia latou, a o le faasologa lea, a, o le, ia, aua o lea teena uma, a, ia, ia moliaga lea, ia o lona uiga la, o le a o loa la i le faamasinoga. Na tonu lava. Ia faamasinoga la la lena, lea la o le a tagofia uma ai loa ia, ia molimau uma nei, ia e faapena foi la le tali mai a le itu a Laauli. A. Pau lava la e i ai ia lou popolega foi lele i le, ina ia talosia taulu taulu, a ia oo atu i le ia Iulai a, a Iulai Aokuso a, se taimi faapena, ua, ua uma ona taea, ua maea tapena uma le itu la, le itu tetee a. Ia latou molimau ma mea uma lava. Ina ne i te i foi ua tosotoso ae o toe ae toe talosaga pe mafai ona toe a. Ona o la e le i a. O mea la faapena, aua o mea la e tupu a. Ae ou te masalo e le tatau ona toe toloina, ae ia oo atu loa o a la mea ua mafai ona maua, ia ou te masalo o mea na e fai ai faamasinoga aua o lea ua mautu moliaga. A. Ia, e faalagolago lava i le lava o le seleni. O le tele lava o le tolo o le faamasinoga, ia o le tele foi lena o le alu o le seleni. Ia, ae pei o le mea na avatu ai foi se manatu i le tulaga lea, ia ona ua vili foi nisi o toeaiina ma loomatutua ia te au mai, o la e fai mai latou ua malo. Ou fai atu, e leai, se i afio mai le Professor ona faamatala atu laia lea. O le isi lena vaega. O le isi vaega lea i mea o aiaiga ia ia Laauli, ia o lea e fai mai latou ua manumalo, ou fai atu, leai. O le taimi nei la, o le o la lava e falepuipui Laauli, a, e falepuipui la i luga o le tulaga lea, ona o lea ua omai ia finale vaega ia e ona faasa ai Laauli na toe, a, ia na o lona tino lava lea i fafo, ia ae ua le mafai ona toe alu i se mea, e le mafai ona toe tuua le atunuu, a, e le mafai ona toe alu i luga o le media, ia e tatau foi ona saini ia e fina le mea la lena e le o malamalama ai le toatele o le auvale ia, a, faalogo lelei i le mea lea i nei, e le, e le o manumalo outou, o lea e saini le tou tama pe a ta le 4 aso Faraile uma. O lea e faasa le tou tama na alu i luga. O le mea lena o le falepuipui. Ina ua falepuipui ai le tou tama i le fina le faale faale tulafono a ia, a o lona tino ia o la e fafo, a o mea uma lava, lea ua saisaitia, ona o le a? Ona la o mea ia fai mai, ia tautuana le tatou anapogi, ia fai ia talosaga ma usu latou pese, ia ae la e malamalama, la e foi malamalama i tulafono a le Atua i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Na avatu lea o se faamatalaga fena le le uma la fesili tulaga lea Professor. E ne ua taua le mea lea e faasa ona alu i luga o le media. E aafia ai ma le mea lea e sau ai Laauli fesootai mai luga o polokalame a latou o le FAST pe a atu le e le tatau ona i ai Laauli i totonu o mea na. Ona e fai si lavelave o le o le aulape lena. Ia faapea o ni mea lava ia ia la ona o lona tulaga o ia la e Taitaifono. Ia e mafai lava la ona faaaoga i lalo o lona tulaga, ae aua aua lava ne i ai ni ana saunoaga foi lea e afea ai pe ono pisipisia ai le faaiuga lea o le Faamasinoga. A o au lava ia, ana faapea o au, ou te le toe aafia ai. La i ai la i ai Sui Taitai, ma isi latou te faia. Aua o mea uma nei, e mulimuli mai e, aua o lona tagofia le Faamasinoga, ia, o le isi la lena, e avatua la e, a e tui loa la i ai i faaiuga a Faamasinoga, e aumai uma i luga e Faamasino, pe a oo i le taimi e fai ai le iuga. E Pei la le, pei la le aso o la fau Professor, pei la le aso lea na lea na uluai valaau ai le Faamasinoga a Laauli. Ia, o le aso la lea na, le aso, ia, le aso lea na valaau ai lana Faamasinoga, na maea le Faamasinoga sau loa lea o Laauli ae sa alu i luga o upega tafailagi. Lea la e i ai le video lea a le polokalame, aua o video uma ia e pue uma lava i le Maota o Samoa viiga aua le finauga mo le lumanai. Na sau lava Laauli fai lana faamatalaga e faapea, e tatau ona ou aafia. A ou le aafia i le mataupu lea, e le uma. Ia, la ua faapea lou mafaufau, faatoa uma nei lava ona aumai le poloaiga e faasa. Manatua la, pei ona ou fai atu, ona e pei o le aulape la ua uma ona faataoto, e agai tonu lava i le fesootaiga ma le ma le ma le moliaga lea ua i ai. A o nisi o nisi faatalatalanoaga foi lea e ese atu ai, nai lo le tulaga la. Masalo ia te au ia e le tatau ona aafia fua. Ae o lea e matau le Faamasinoga, o la e faamaumau uma, e mautinoa lava le mea lena. A oo loa la ina faagasolo le Faamasinoga ae fai pea le mea lea e alu atu nei, aua e i ai lava le taimi, e i ai le taimi e alu alu lava se ifo se tala po o a nisi mea, ae e le tatau. Mo pei ona ou fai atu, e tatau lava ona faasee-tuaga atu, ae faaifo lea i le tofa i le igoa matua ia Ale, e sausaunoa i tulaga faapena, ae tausi lona mamalu, ia ma tapuaia aua e le o toe mamao. Ae pei o tulaga na ou te, a o le upu moni lava ia. O le video muamua lena lea ou te talanoa atu ai. A o le video lona lua, lea na maua i lana faatalatalanoaga. Ia na ia faamatalaina foi ia, e la e alu e fai lana faamasinoga. A la e mafaufau, e le toe taua se mea faapea e uiga i le faamasinoga. E le taua, mea uma e ono fesootai i le faamasinoga, e le mafai ona e toe. A talanoa lava la faapea e talanoa i nisi mea, ae aua aua lava, ae aua aua lava ne i i ai ni sausaunoaga foi lea e ono pisipisia ai ia le faaiuga ma le amiotonu o le Faamasinoga, aemaise lava la ia itu. Ou te silafia lau Afioga i le Polofesa, o la e iloa lelei lava e Laauli, ae leaga e taumafai lava Laauli e faaoloataua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Taumafai lava ina ia i ai sona au, a ua le alu ia e fai lelei lana faamasinoga, tapuai le mamalu o le atunuu. Ia, ae le o le aso foi ananafi, ia, fai mai lenei saunoaga, Ou te talosaga atu, aua ne i i ai se loimata pau. O le a le mea o le a fetagisi ai? Ua alu le faa, o le a, o se oti ea po o se maliu po o le a. Se i faauka i saunoaga e saunoa i ai Laauli. Ou te talosaga atu, aua ne i i ai se loimata pau. Oi sole, e na o vale se faalogologo i nei ituaiga mea. Ia, o le, ou te faafetai lava ona o le, o le leai se aulape, o le faapea e loka, e taofi i foi le loka se i, ae le o, e le o faia e Faamasinoga tulaga na, ona o le a foi silasila i aulape lea ua faataoto a. Ae a faapea e vaai ai lava le le usitai lea ma mea, e ia, e masalo e mafai mai se isi faaiuga lota mai. Ia, ona tele lea o le aafiaga aemaise lava la Matagaluega a Leoleo. Aua e Tusa lea ua faalua na soli ai i Mataulia, o lea na fai le poloaiga i le aso lea na alu ai valaau ai le Faamasinoga. Ae sau lava Laauli i fafo, aua o lea foi sa faamalamalama i le tatou polokalame i le agaga finale, o le mea ia e tatau ona fai, la e i ai lana loia e sau e talanoa foi lale i fesili o le media. La e i ai foi ia tulaga o la e i ai latou taitai, a o ia lea na fai ai le Tulafono, tatau lava ona sau loa alu i lona taavale alu i lo latou fale. Ia, a o lea la ua vaai atu pea, lea la e tau faaaoga ai le mea lea o le ava fakafaka i le tapuaiga a le atunuu, ia a o lea ua soli ai le Tulafono. Ia, o lea la e maua uma lava faamaumauga nei a Professor, e ave i aua o mea nei, e i ai ona tua patutua. Ia, lea foi e saunoa mai Ainuu, ia e le i faia le faamasinoga, ia a o lea ua fai mai lena faamatalaga, aua ne i i ai se loimata, e na te pole i loimata tagata. O le a te i fai mai aua ne i i ai, a. O le mea lea e tau mai ai finale, o le tasi lea finale faa... Aumai se faguvai e utu i ai tou loimata. E na te pule i lagona o tagata, o mea na ia, o la e tagi le isi tagata o le inoino i ai. O la la ua mai loimata le inoino i ai, ae fai mai aua ne i pau tou loimata. E te pule, e le, pei o nai mea faapena e, o lea ou te faatauaina ai le aulape o le Tulafono na fai mai. O lea ua uma ona taoto, ae a faapea e le usitai ai pea ma aemaise lava la ia pe a sopolia ia le va lea, le va, le tuaoi lea o le aulape a ma le saolotoga la i ai i le ia, o ia lava o le taitai ia ma le faaaogaina i le tulaga talafeagai. A oo lava la i le tulaga ua sopoloa, e i ai lava le malosiaga i le Matagaluega o Leoleo e toe fai ai loa le isi moliaga a. E le usitai lea, ia o lona uiga la, o moliaga la na, o matua malolosi lava a, e soo loa ma faapea mai, ia o lea o le a taofia loa. Mo i le Faasa. O mea na, aua e oo i ai pe a faapea, pe a faapea e i ai se tulaga faapea la, a o aua ua i ai fautuaga i i le sia foi tamalii, ia e saausi le a, e le se mea fua, a, o lea e tapuai ia le gata o le FAST, aemaise o le atunuu, Ia, ma e toatele foi lea o le gaualofa i mea faapenei. Ioe. Ia, na a tuu mai lava lea, ia aua ai lava se manaia ae tuu mai loa i luma ia Ale, a. Ia, aua o lau foi matou vaai atu ia le susuga ia Ale, ia, leitioa foi a sausaunoa pea Laauli aua na o le momoe. Ia, moe mai Ale i le isi pito ae moe atu ia Fepuleai i le isi pito. Ia. E faigata foi si Fepuleai ona o la foi e ia. Tulou lava le tofa i le suafa le igoa matua. Ia, leaga o lea matou te vaai atu Ale i luga o luga o upega tafailagi. Ia, ou te le iloa po o le a e te tofa i lou mafaufau po o le a e te tofa sao. Ia, ia nai toeaiina, ia nai toeaiina lava e maua ai foi le talitalie. Ia. O le lagona lava ia i tatou, aua a faapea foi e tupu ia tatou, e faapena foi, a pei foi o le taimi o tatou nei tatou i le tatou faamasinoga. Ia, a o le mea lena ia, ia, o le Atua ia faamaoni ia, e maua ai lalo ia malo ma mea uma lava. E leai se mea na pule i fua, e tatau lava ona usitaia pea ia le, ae taumafai lava e aloalo sa mai i tulaga ia, aua e se o le lagona ia e vave ia ona oso mai i luga le tama o Mika, a. Ia, ae a le oso la le Mika, moe moe a ale ia na ona te i ifo lava fai mai, Fiame, ua tatau ona e faamavae. Ia, ia o mea na, ia, aua se, se, o foi e malie foi ia aga o le toeaina. Ia, aua lea ua te i foi ua vaai atu foi lea ua toe aumai foi i luga i isi ni saunoaga mulimuli foi ia a le toeaina. Ia, e malie foi lava ia lafoga foi a le toeaina lea na ou vaavaai atu i i le Palemia, ia faapea sole, ua o lea la ua sopo, ua sosopo le manuvale foi lea. Ia ae ia o aga na a le polokiki, ia mo taimi. Ia ae aua le popole. Ia, o lea la ua manino le fesili lea na vili mai tatou fai mai latou ua malo. Ia la ua faamalamalama mai e le Professor. Leai e, atonu o la e manumalo latou i le tolo o le faamasinoga. Ia ae le o le mea lena na fai le faamasinoga o se tolo. Na fai le faamasinoga pe ioe Laauli i ana moliaga, pe leai. Ia o la la ua tali mai Laauli, na te teena ia moliaga ia e fina le 16. Lona uiga, e le faapea la ua malo Laauli pe a tetee. Lea la la ua tau mai aso e fai le faamasinoga mo le faamalamalamaina. A o le mea lea e manumalo ai tatou, ia lea ua taofia lana passport, ia lea ua segi faafina le aso Faraile uma pe a ta le 4 seia oo i le taimi e fai le faamasinoga, ia lea foi ua faasa ona toe alu i luga o le media e faamatala mataupu ia po o le mea lea e fai soo e Laauli, ia lea foi ua faasa ona toe latalata i tatou molimau. Ia, e tatau ona tatou fiafia o lea ua tatou manumalo, e alu fua lava la ua tu ai le au, tulou. Ia, e, ma e tatau lava ona malamalama foi e toatele i le, i le faagasologa e le gata o faamasinoga, ia ae faapena foi i isi mataupu i, i, i ni lavasiga foi lea e tusa ai o, o mea e tatau ona fai. O le ala lea. Eseesega o le vaega lea lau Afioga i le Polofesa ma se toeaiina foi lele o le tou aiga lea ua maliu. Ua taulia foi la ia le tou faletalimalo e puipui foi lele e le iloa mai ia pe a e saofai. E vaai atu loa si toeaina lea ua maliu lava si toeaina maliu, maliu lava toatasi. E vaai atu loa la si toeaina o alu ae le solo a tamaitai i le auala, ia miki loa. Ia na ona miki lava pugou loa i lalo lafi i lalo i le puipui lena o le tou faletalimalo. Ia, a la ua fai ai i nai tama ia saofafai, ua kikilo mai, kikilo mai. Na toe lea o nai tama ae fai mai tala a le toeaina, ua i sao ai la ia, e ofu lava lau valea mai. E nu, e le faapena tagata o le matou aiga. E faapena uma lava le faigamalo lea e tulai mai nei. O le manaia ia o mea faapenei e tutupu, aemaise lava la o le faamaumauina o le tala faasolopito. Aua manatua pei aua o matou le au aoao, le educators, ia lea la e i ai le au o latou e faamaumauina ia mo mea o tala faasolopito. O le taua la o le mea lea ua tulai mai i i, e faamanino lelei aua o lea o le a faamaumau ia le mafuaaga ua ala ai ona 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 tuu i le aso ia Iulai Aokuso. Ia ona faamatala loa lea o le process, ia po o le alafua lea e faataoto ina ia malamalama ai. O i latou uma lava la e le i malamalama i le faagasologa lea, e ono faitau ai i le lumanai aemaise alo ma fanau, ona malamalama ai laia. E le faapea na valaau mai i le aso Gafua ma le aso Faraile ona omai loa fai le faamasinoga, leai. O mea masani ia, o le taimi e le masani tau o le mention, tusa o i na na omai e talia, ia pe talia ia moliaga la ua i ai, ia pe leai, ia ona faatoa atofa loa lea o le aso e talafeagai la ina ia tapena lelei ia le itu lea, le itu lea e tali, ua matua le itu lea lea e tagi, lea e i ai le itu o leoleo, ia lea ua uma ona tapena uma le latou itu ia seivagana pe i ai se mea e toe faaopoopo. O le manaia, manaia la lea ua tatou see ese ma le mataupu lea. Ia, o outou la ia e faafofoga mai, aemaise lava outou ia e finale tou te fiafia e faalogologo Ia, Laauli, pe a tau atu i le susuga ia Laauli, ia, aua o lea na folafola e Laauli e le i, e le i, e le i i ai se ana afi tetele. Ia, lea la ou te, te, te faalogologo atu ma ou vaavaai atu, ia, spare foi se afi se tasi e ki e te sau ai i Ausetalia e te atu faamasino. Te ua uma, te ua uma afi na i Samoa. Ah, e ke ia sa falepelepele se afi se tasi. O le aso 7 o Mati e fai le ta faamasinoga, a o lea e te le i susu mai lava ma faailoa mai ma aumai ou moliaga. Ia e tau lava ina faamalamalama atu pea i luma o le atunuu, e le se faamaualuga o Toleafoa, ia a o le Tulafono lava Tulafono. A fai mai lava le Tulafono o mea nei, ia o i e tatou te iloa ai, e le savali lenei tagata i le Tulafono. See atu lea o matou fesili ia Professor. O le, o le tulaga lea ua i ai nei le atunuu, e ese le taua o le fesili lea. O lea e fai mai le, le susuga ia Laauli, e le o malepe le latou vaega. E le o malepe. O la e faavae le latou mau i le faavae i le 141 faapea, afai la ua le atoa ia se vaega e form up ai le Pati, ua tatau loa la ia Fiame na toa ai, e tatau ona faamavae aua o lana manatu, o le toaiva la ia Fiame, e o ia la i ai. Na maua lea le aofai ia latou e 29, totoe lea le toaono e fina le include ia Fiame. O le lana ia la la malamalama, na le toaono, e le o lava. Ia, lalo la le faavae, e le tatau ona tupu se mea faapea pe a faapea e le lava, e tusa loa ua tau mai se isi itu, e leai se pati ia Fiame. Ia, e fou foi lea mea na faalogo Professor. Ia, te talitonu pe na e faalogo ai, e pei o tasi lea va o lo o fina lea o lo o taitaiseseina ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, Professor, e mafai ona e faamalamalama ua malepe ea le vaega lea po o le mea ea o le a le latou. A o le i saunoa mai le Afioga Polofesa, ae faamolemole Polofesa, e toe fia faaopoopo atu i le faafesili atu a le Foa. Fai mai ia le malamalama o Laauli, e le o malepe le latou vaega faaupufai, ae na o le latou le ae ua latou le faatuatuaina le Tamaitai Palemia, ia ma le isi toalima, toaono o le Tamaitai Palemia. Faamolemole Polofesa. Lelei, e, o le vaai ia, lau au vaai ai foi lea, aua e i ai le fesili, aemaise lava pe a, pe a o le taimi foi lea e fai matou final exams a, ia, e, e te tusia lelei lava la le fesili a, mo se faataitaiga, na e foi lava la ua iloa e i ai lava tali e tatau ona aumai. O lona uiga, tatou te o e, e fesili po o le a tonu le uiga o le upu lea e faaaoga mai o le malepe, a. O le a tonu lona uiga, a, ia e eseese a. Aua o le faaaogaina lea i when we look at it from faaaoga e faa-Peretania, ia, tusa o lea ua split, a. Ia manatua la oe, a faapea e le o malepe se, a, se mea, a, a faapea o la e, la e lelei, la e, you know, atoatoa, e leai la, e leai, e le, e le o vaeluaina, o la e tasi. La e tasi lava la, a, e tasi lava la le vaega, a, le mea atoa la i ai. A lua loa la, a, o lea ua lua mea, ua vaelua. A, ua lua, lea ua ese le 10, le 20, ese 15. Ou te le malamalama la po o le a la le faamatalaga a Laauli ma latou lea i ai e le o malepe. Malie la. Ia o le a faafefea la le malepe lea ua lua? Lea sa tasi. Se o mo mea o le polokiki. E pei lava le ao. E le, e le faavale faapea le atunuu, o lea ua lua, o latou lava lea na sausaunoa mai, e le mafai ona tuufaatasia. Ia lava, lea ua mautinoa lava, la ua ese lava le 20 la i ai, ese i le 15 le i, ia aua e i ai ma le 6 lea, la ua faapea mai lea ua, la ua aveese mai lava e latou. I lalo lava la ia o le faavae ia o le latou Vaega Faaupufai lea e i ai mea na, ae matua lea i ai foi Tulafono e latou te aumai. A o le mea moni lava ia, ua malepe. Leai se mea o le a fai mai fua nisi saunoaga aua a aua o le faaupuga aua a silasila foi le Faamasinoga ma finau loa ia i mea lea. A o le a la le mea e tau o le split? O le a le mea e tau o le malepe? Ou te le iloa la po o le a le faamatalaga aua a faapea mai o le malepe o le o le o le o le malepe o le lua o vaega, a o le lua o you know when when you know when the one body splits into two bodies, a le mea lea ua i nei. Ia, te le iloa pe faafefea le faamatala nei. Sologa e. A o le e leai se mea na o la ua ua ese latou, ese ia Fiame. Lea lava ua alu e faapea lua, o lea ua aveese Fiame ia ia tofi sui sui faipule o faipule le sa i ai i le Sui Minisita. Minisita. Ia, o le isi lena vaega faamaonia e tele lava lena o lea ua ua faafofoga ua malepe. E leai la se mea, aua ana faapea o lea e tumau lava ia le isi 15 na i i, e e tofia lava Minisita pe i ai se fesuiaiga ae tumau pea la ia Minisita Lagolago. Ia, e le, ou te tau talitonu atu la i ai i le tulaga lena, a o le mea lea e i ai, ia ua leai se mea. Ou te le iloa la po o le a le malamalama o tagata e faamatala ai nei ituaiga faamatalaga faapenei, a o le tala sao lava lena. Ona e pei o la e tau agai lana ia saunoaga ia e tasi le resitala lea sa i ai o le Vaega Faaupufai na o le na o le FAST lea na aumai ai i totonu. Ia, a o le faatinoina la o o totonu o le Vaega Faaupufai ma mea lea ua i ona totoga lea ua taoto mai i totino, lea ua lua totino. Malie lava. Lua totino. O lona uiga, ua malepe. E, o le mea la lena e taua ai le Faamasinoga, e faamalamalama i ai le mea lea ua tulai mai. Ia, aua o lea e tatau lava ona malamalama, e le mafai ona faia faapea ni mea faapea. A lea la, na ou faalogologo lelei lava i lana saunoaga ananafi. Ia, na ou nofonofo lava lea ma ou mafaufau i le taamilomiloga mai o le polokiki. Malie lava. Tau afeifei ai le maua ai se ai i mea nei, a o le upu moni lava ia, tala toeaina mai ua kaput. I te fiu lava e pelo, i te fiu lava e pelo. Ia ua loa foi tala toeaina mai, ana aoai aoai lava ia ia aumaga foi lele ia uma loa fai atu loa ma le toeaina matua mai, vaai outou, ua leva ona ou ola, ou te iloa lelei lava tou pelo. Ia, o ituaiga mea la faapena, e le, o nofo foi au ia i le, mai lenei saunoaga. O lau taumafai e tau, e tau toe ta'o atu i le atunuu, o la e maopoopo, ia a maopoopo ma le, E le, ia ma le isi lava mea, aua o lea tou te vaai nei, aua se i iloa i i, aua o lea o le a aumai i le Tulafono lea teuteu muamua lea aumai o le faiga palota. I le, aemaise lava la mo mea o nofoa foi ia, manatua lea na toe fetuunai e le HRPP. A lea la ua finagalo nei ia, oi, o le, o le, a taatia ia lena, a o, a o le 10%, lea na tatou vevesi ai, ona o le teuteuga lea na aumai nei i totonu e faapea mai e aveese le pasene, ae faaaoga loa lea e ave sao ai le 5, tuusao lava le 5 sui tamaitai. Pe a faapea o lea o le a fai se faiga palota, aua e 51 nofoa. Ia, o le upu moni lava la, o lea ua tagofia le faavae ma o le a sui le faavae. Lona uiga, o i la tatou te iloa ai pe faamaoni le tala lea ua malepe, aua e le o maua se 2/3 e fai ai le mea lea. Malie la. E ese lava la Laauli ia ma le 20, o atu ia Fiame ma lana 15 ae tuufaatasi, e le maua lava. E le maua lava, se vagana la po o i ai nisi o i le HRPP e taulagolago atu i ai. Ou te le o iloa la po o le a la le fetuunaiga lea la i ai, aua o lea ou te faalogologo atu o lea o le a aumai i totonu le Tulafono ia ae le i tupu le fevaevaeaiga lea ua i ai. Ia, o lea e fai mai ia finale ia le Afioga ia Tuifasiga ia finale i luga o le tatou polokalame. Ia, e 20 le au itu keke'e, ia e 15 le o la e kusanenu. O le uiga la le mea lea e tau faasoa atu ai, ia lea la ua kilia lea mataupu, ua malepe. Ia, se i tafo'i atu lava la le mea lea ua, lea foi ua sau ai foi le taufaavalea a Laauli fai mai, o lea ua faalogo faapea mai le Itu Agai finale o le faigamalo lea i nei, o le faigamalo fouvale, fouvale le faigamalo a latou, Laauli la lea, ua lea ua latou fouvale le faigamalo a Fiame, pe ua fouvale le Malo. O le uiga la lau faamatalaga foi lea Professor, ia, o a ia ituaiga saunoaga a lea e matamata uma atu le atunuu, aua o le tatou polokalame lava na faamalamalama atu ai, ua fouvale e Laauli le faigamalo, ona o mafuaaga nei sa ou faamatalaina muamua foi lea i luga o le tatou polokalame, ina ua fai atu le Tamaitai Palemia ia Laauli e alu e tali ana moliaga. Ia ae sau Laauli e alu fai le fono tuli le Palemia ma tuli atu ma a. Ia, lea la lea ua atagia mai i le taimi lenei, ia ua ova lava le fase, fase mea nei tagata o Laauli. Ae pei o le uiga lena e fesili atu ai lau Afioga i le Professor, o le a la le mea la ua fai nei Laauli? O le fouvale lava a Professor? Ia, masalo o le taimi muamua lea sa fautua i ai le Tamaitai Palemia e faamavae e tusa ai ma le ala o mea. Ae ua le talia la, ia ua fai lava lona finagalo ia, lea la ua faatautee loa, ia o le fouvale lava lena. Tusa la o le fouvale, o le fouvale muamua lena. A o le fouvale lua la, lea la ua toe aliali mai. Ia, manatua la, e ao nei le faamasinoga mea nei, e matuai maioio lava i lalo le ia tulaga lea e taoto mai ai. Ia, ona ou alofa lea i ai ia latou nei, aua o le upu moni lava ia, Ana talia le fautuaga e faaseituagalu ae faasolo lenei a se i uma a manuia ia toe foi mai, a leai foi ia lona uiga ona ae pei o lea la ua tupu loa le tulaga lea ua e le taliaina ia le fautuaga lea na aumai ia te oe i lou taitai. Ia lea le ia aua o galuega ia e faapea e oo lava i totonu o fono a alii ma faipule, e oo lava i ekalesia. A faatonu atu loa e le conference e toeaiina le faifeau, ua lea ua molia mai, lea ua aumai lipoti ua le lelei lau galuega o a uma nisi mea e na fai. Ia e faamalolo lava oe. A fai atu la e te malolo ae le fia malolo ae faamavae alu loa e fai lau lotu, ia ua e fouvalea. Mo e lelei. E i ai la se eseesega ma le mea lea, ou te le o iloa la po o le a tonu le what is the definition, na e tau aumai e Laauli e afifi ai le mea. A o le upu moni lava, o le mea lena ua fou, ua fou e ia ia le faigamalo a le Tamaitai Palemia. Ia lea la ua ana le ana le fovale, e le leai se 20, le fai se 20. Mo e lelei. Leai, e le mafai ia ona o atu mai uma loa lea ma le isi vaega. Tutuli atu ai ma nai toeaiina lea sa i ai latou Minisita Lagolago. Ia, aua o fua faaaliali uma na o le fovale. That's the outcome. That's the price you paid. So le sala na e te totogia, ona ua e le usitaia ia le faatonuga lea na aumai. Ia, ma Ko sa ai ailoga e malamalama ia nei tagata i uiga o upu lau Afioga i le Polofesa. Aua e lea ua tautala atu tatou ia o fouvale. Ia, faalua mai foi e le Afioga i le Taitai Sili, le foua o le Malo Fime. Ia, a lea foi ua omai fai mai e leai se mea faapena. A o lea tatou te iloa i faaupuga ia e fai. E sao lelei lava lau saunoaga Polofesa. O le isi tagata e muamua lona lona ia lona lona leo, a muamua ana upu ae mulimuli atu lona mafaufau. O lea la ua tatou vaai lelei i lona mafaufau lea na faaleo mai, ua foua le Malo. Ia, a o lea foi ua toe faafiti lau Afioga. Te iloa ai nō, e le o lena. O la na te iloa. O le mea lea tau faavalea. Whina le, o la na te iloa. O lea foi na te iloa, o nei lava i le Maota o Samoa na avatu ai ia tatou faatatalanoaga ma le Afioga i le Professor, sa avatu ai lava le faamamaga ua fouvale e Laauli le faigamalo a Fiame. Sa avatu ai nei. A la ua nofo ma faaleaga ai le Afioga i le Taitai Sili. A, ia le... Sa e faalogo i le saunoaga a le Taitai Sili lau Afioga i le Polofesa? A faasuka e Laauli le sami e matuai sumalie le sami. Ona ou faanofo pea lea ma ou tilotilo po o le a uiga o le saunoaga lea a le Afioga i le Taitai Sili. Le aso la ananafi, na matuai ou loa lelei ai loa le uiga o le saunoaga a le Taitai Sili. O le uiga tonu la lea, tusa lea ua taumafai e faasumalie mea ua oona ua na faia. Leai nuu, a. Leai nuu, a. O le mea sao lava ia, a. Taatia ai le faasuka o le sami, a. Toe iloa loa ua faasusu le sami. Tēnā ua Professor. Saunoa Professor. Leai, o le taua o mataupu, ona e ao lava ina ia faamalamalama le faafogafogaaga a le atunuu. O, aemaise lava, aemaise lava i latou o la e saofafai i tulaga ia o pulega, a, tai pei o pulega a alii faipule, a, e oo foi la i Matagaluega, a, e oo lava i Ekalesia, a. A i ai loa ni faaiuga ogaoga faapea tai pei o le faaiuga lea na fai e le Palemia, a, e malolo ae se i, ae e le o sai loa, ae alu fai se isi mea, ua o le fouvale. Ou te le o iloa la po o le a la se isi upu. E le, aua e i ai lava upu faa-Peretania e talafeagai lelei lava ma mea na, a. Ia e le lelei la, a. Ia lea la ua tatou oo, lea la ua alu alu nei ua amata ona faifai tetele ua vaai atu na o le, na o le mako le mea la i tua atu. Malie lava. Ia lea la ua toe taamilo loa lava a, toe tau sue se lanu foi lea a ua masaa le ipuvai. A o latou lava lea na fai mai ua va fogavaa ma e le mafai, a. Ia lea la ua sosoo ma le faatea o le isi ono, a, ia. A o lea la e tou... O le fouvale, ia, o se matua tele o se se faasalaga se tagata na te fouvalea le Malo. Ia, ou te iloa, ia, atonu o la e tilotilo ai lava ia leoleo ma loia leoleo. Ia, atonu e tasi lenei vaega, aua ana faapea e le sao, e le aumaia Laauli. Ia ua aumaia Laauli i luga, ma le faaupuga a Laauli na fai mai i luga i le mamalu o le atunuu, o le a tilotilo ai matou loia, la i ai se taimi. A, ia, manaia, e i ai se taimi e tatou te pigi ai i luga o le fouvale. Ia, ae ta see le matasili, Professor, I know e se mea. Ia, ae le i see atu le fesili faamolemole Professor e, ou te fia talanoa atu pea i le mea lea lea e tupu mai i le fouvale lea. Ia, ou te le malamalama la lau Afioga i le Professor, aua o lea foi ua aumai le faatonuga mai le Afioga i le Palemia ia latou, latou lava ia itu. O lea foi ua uma ona saunoa malamalama le Palemia e foi lena ua faafesili, pe i ai se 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 foi lele e tau foi le faaleleiga. Ah, fai mai le Palemia e leai. Ia lea foi ua saunoa foi ia Laauli ia i le tele o ana saunoaga. Tusa o le mea lea ou te vaavaai atu ai i le va lea o Laauli ma le Palemia, pei e taumafai ia Laauli ina ia alu ese le Tamaitai Palemia ae omai loa latou e taitai le Malo lau Afioga i le Polofesa. Ia a o la e foi e tu atu foi ia le Palemia ia ma lana ia foi ia ma lana ia foi ia maunu faapea, ia e tou te tautala itiiti mai loa, ou alu loa i le Ao o le Malo. O le, ia, e sao ai le saunoaga a le Fofoga Fetalai, o mataupu, ia mataupu lava e patino i le lotoifale o le, o le fasa, ia, o le fasa, ia mea nei. A o le upu moni lava ia, e, e, e faigata ia o le mea ona o mea ia lea sa filifilia aloaia e latou. Lea na aumai loa i totonu, o lea la e tupu, a o lea e i ai ia le ia taitai e Fiame. Aua o le mea la lea sa tatau lava ona o i o, pe fai mai le Fofoga Fetalai na te le talia, sa tatau ona latou aumaia lava ia se lafo e le faatuatuaina. E tatau lava ona latou, ia ae o lona pona, o le pona, o le mea lea e tulai mai, ia e musu foi aua e aafia uma atu ai ma latou faataape Palemene. I le mea, e musu uma la e o i ai i le tulaga lena. Tusa e le mananao e toe o i tua e fai le faiga palota, ae mananao na ona see lemu atu lava saofafai mai loa ma, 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 ma ave le tulaga lea sa fai e le Afioga i le Taitai ma a le Palemia ma le vaega lea e i ai nei. A o le mea la e sili ai ona leaga, o le lavea fua o le Afioga i le Taitai Sili ia latou paupau, se i tulou le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le lavea ai fua o le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, a o lea e savali Tuilaepa ia i le mea e tatau ona fofo ai lenei faafitauli, ona o lea ua 3 vaiaso e leai se mea o faia. O lona uiga e le fia o i tua e fai le faiga palota, a o le a avatu ai fua ma le tauleleia o le HRPP. Tusa o le mea lea Nu'u, a, o le faaupuga sa'o lava e avatu ai le fesili aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O lea e fai ia fuafuaga i le faafofoga atu ia Laauli, e lea e fai ana fuafuaga o latou lava munugaveve, o latou lava ma le tamaitai palemia, po o le mea lea e faamatala atu e Ainuu. Ae emo ifo le aka, ua fai mai ai, o lea e mana'o ia Tuilaepa e toe fo'i i tua e fai le faiga palota. Toe sau ma isi faaupuga faiga le finale i ai. Ua aafia fua le Afioga i le Taitai Sili ia, ae o latou lava munumunugaveve. O le fesili la lau Afioga Professor, o le a ea la le Tulafono aua o mea nei, o lea e savali lava le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa i le Tulafono, i le Tulafono. A lea la ua aumai le vaega lea, pei e sifi mai finale, faaloatau ai ma faaleaga ai ia le Dr. Tuilaepa. Malie lava. I o latou mumunugaveve. A, le mea lena ou te manao e te saunoa ai lau Afioga Professor, e pei e leai lava sou faamalamalama ai le vailiu tonu lava lea ua oo i ai le faamatalaga. O le, o le mea muamua lava, ana faapea e le o i ai se mea e tupu ma e le o malosi foi le, le Tulafono e lagolago ai le Tamaitai Palemia, e le mafai ona tuli ia, aveese ia, ia nai toeaiina ia sa Minisita Lagolago, a, aafia ai ma isi Minisita lea na o ese, a. Lona uiga, o la la e malosi ai i lalo o le Tulafono le tulaga lena, a. Ae pei o le mea la ua taumafai nei e tautatai atu, a, ina ia tumau ai pea latou i o i le 20, a o le, o le, sa tatau lava ona omai fai le lafo pe fai mai le Fofoga Fetalai e tatau lava ona faatu, a. Ae lona uiga, e mumusu. E mumusu. E mumusu e fai, a, aua foi e leai ni aulape matautia lea e taoto atu. Ia, e musu foi la Fiame e taofia. O le pau lava la le alofaga o mea nei, a le o le Ao o le Malo, o le uunai atu loa i i e le Itu Agai, a, i se auala i le Tulafono, ina ia o i le Tulafono. A. E oo ai loa lea i le faamasinoga se i aumai se tali o le mea lenei, aua e le mafai ona alu ai pea faapenei. E le mafai. O lea la ua taumafai nei e tosotoso faapea le faapautolualoi le mataupu ia tau ia oo atu i le palota, ia ma saga maua ai pea se lafitaga mo latou mo le palota lea o le a sosoo. A o le upu moni, ua tatau ona taape. Tau ana Tau lava, ua tau ana na o toe o loa i tua e fai le faiga palota lea. Ia ma o atu ma sa ma sa ma sosoo atu e aua e le toe fai se isi palota. I. Aua o le isi la mea pei o la e pei e tau matau mai foi, e mita'i mai e isi foi lea faapea mai ia lea e ese le palota laitiiti lea, ese le palota tele leai. A fai loa le snap election lea, o le alu atu lava lea alu atu ai ma le isi. E le mafai ona toe faia, fai nei toe fai i le isi 6 masina. I, ua la ua maua tonu ai i le, i le ia Laauli i, la ua maua tonu ai, a lea ua nofo ma mai le afioga i le Taitai Sili o Dr. Tuilaepa, e tau tuu le va lea, a, e tau kami mai ai. A lea lea ua saunoa lau, o le faavae lava ia, o le faavae lava sa vavali mai. A, o lea ua tautala mai le faavae i le taimi nei, ua le faatuatuaina le Malo, ona o lea ua malepe le, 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 le vaega o le fasa. Lea la, o le faavae lena lea e tautala mai, e tatau ona toe foi e fai le faiga palota, e ui ia uma auala. Lea la e faatalitali ai ia Fiame, po o le a le taimi na te alu e fautuaina le, a, le, le, le Ao Mamalu o le Malo. A o le mea la lea lea na te faaaogaina ai fai mai o lea manao, e leai lava ma se mea o manao Tuilaepa faapea toe foi i tua. O la e savali i luma, pe faafefea ona fai faapea le tatou Malo, o lea ua malepe. A. Pei la o i lea e kamikami ai le, le faipolokiki leaga lea, ma le pepelo lea. Se lelei lava le malamalama o se mataupu. Ma le mea lea lau Afioga i le Polofesa, o le tuuaina fua o le Afioga i le Taitai Sili ia o la e fai lana galuega. O le vaiaso fou, ou te talitonu e faaulu ai ia le tagi a le a le Vaega Faaupufai lea agai i le Faamasinoga i le, i le, i le Malo lea, lea ua lua a latou, a latou lala. O le lala a le Western Union ma le lala la foi le isi. Me fia faasao atu anu, ah, Manuele i saunoa le professor. Leai, na ou fesili i le afioga i le Taitai Sili i le vaiaso lea. Ua tea, o lana tali, o le vaiaso lenei latou te tilotilo i ai. Ah, ia, e iu lava ina oo i se tulaga faapena. O lea la na saunoa ai i lana saunoaga i le Aso Tofi anana, i le Aso Tofi. O le vaiaso lea, ia, o le a savalia loa le faamasinoga e tusa ai ma le mataupu lea, lea ua uma ona tapena latou ma vaai ai latou loia. Ona la o le finagalo o le Taitai, sa tatau ia Laauli na latou faatuua ia le lafo ua le faatuatuaina ia le, ia le Malo. E le mafai e latou na latou faatuina le lafo aua na te silafia e tutū faatasi lava ia, ia le 15 lea ma le 20 lea e, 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 e tetee mai le lafo lea o le a latou faatuina. Ia, a lea la ua vaai ua uma le lua vaiaso lea ua savali, ia lea la o le a agai atu loa agai i le Faamasinoga lau Afioga i le Polofesa. Lea la ua tuuaina ai foi e Laauli le Afioga i le Taitai Sili, ia faapea o ia la e la, ia a o lona uiga o le a mananao ai lava e fai le mea valea lea o le, o le nonofo faapenei ai lava. Ia, o le, o le mea foi e tatau ona silafia, a, o le, o le tulaga lea e i ai o, o, o le Itu Agai, a, o la e agai, o, o vaega uma na o le Itu Agai, a. Ia, ofisa, e le mafai ona e agai ae nofonofo faapea, a o lea e tupu le faafitauli, a, le gasegase, le gasegase malo. Aua foi la e le mafai ona latou foaina, o lea ua va, o latou lava lea na fai mai, a, o lea ua va fogavaa. E le mafai la ona tatou o ai pea faapea, a. E tatau lava ona fai le amiotonu. Aumai le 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 faatonuga o le faamasinoga, ia ae o toe fai palota. Ou te le iloa po o le a le mea e i ai le musu. Ioe. Te iloa, te iloa Professor, o lau o lau ata aua o au foi sa masani na ua te masani na ua alu o mingle faatasi ma tele o le au kuoli a tagata kuoli foi nale. Te la la o taimi o te aoaoina mai le tele o mea mea foi nale a mo mea mo mea mea tau faasee foi nale. E ka ke le nuga mai tonu o le au kuoli a. O le mea la lea ta vaai ai i le taimi nei, i lau vaai atu i le susuga ia Laauli, pei o la e faakuoli le faiga. E tiga, tiga tautala sao mai le tamaitai Palemia i le mea lea e tupu, a, ia a la lava e vaku ai i tua. Ia o le gagana lea ua ae mai luga o le matou vasega e lau Afioga Professor, e fai mai, a, ia o le mea moni lava ia, o Fiame, e musu e alu ese ma le ma le tofi Palemia, a o Laauli, a oki le fia Palemia. O lea, o lea la na tatou vaai nei lava, na ui uma lava i le Afioga ia Dr. Tuilaepa, ia Tulafono uma na oo lava i le taimi mulimuli ina ua mai le faaiuga o le Faamasinoga ia Satiu, a, na matua ave lava e Tuilaepa ia lona 500% le lagolago o le HRPP ia Fiame, tuua loa lea le nofoa. Ia na fai atu lea o le toeaina foi lea ia Fiame tuu mai nai aso e fitu aua foi pe masani foi lea se i se i tapena ai le latou mafutaga foi ma tagata faigaluega ma ia ae fai mai Fiame o le taimi nei lava e le i ta le fia, le i ta le fa, le i ta le fa ua ua alu ese ma le nofoa. Ia o le taimi la nei, ia a tuu la i se isi itu ua tulai mai Fiame, ua leva ona tea le fa a la e nofo lava Fiame. Ia, o le o le fua e te fuaina atu e toe fuaina mai. Ia tonu lava. Ia, se le afioga, you know, what goes around comes around. Na, ia lea la ua ua toe u mai le au, a, a lea la ua sue le, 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 le mea alo lea. A, lea ua sue po o le, pe faafefea na, na tali le, le au la ua sau. A, ae o le faafetai lava ia Tuilaepa ma le na Taitasili ma le HRPP, ua tatau lava ona olo i le faamasinoga. Malie lava. E se mea o le a tosotoso ai fua faapautololo i umi faapea mataupu a o le faigofie ia. Ua matua taugata lava o i nei i le atunuu le tele o mea ia e tulai mai. Fai o le aisa, ia a ua vaai foi i le tele o nii, lea foi ua pei foi le faalavelave lea lea ua maliliu ai a i mea lava nei o fana ma isi po o a nisi mau faafitauli. Ia, fai atu ai le matuaiga anapo lea foi ua aumai i luga ia le taavale lea na lavea lea foi e maua ai foi maliliu nai isi. E le masani ona faapenei Toleafoa mai Ofo. Faamolemole lau Afioga i le Polofesa, e i ai lava le fesili lea ua faatele ona tusi mai ia te au, ia lea o le a faaleo atu. O le fesili mai ia Doreen Misa, fesili atu i lau Afioga i le Polofesa faamolemole pe aisea lava e naunau ai ia Laauli i le tulaga lea pe la e toe tauva. Tusa lea pei e E faafoliga mai le fesili a le, a le faletua lea faapea, ua la ua, ua alu i le Tulafono, a, lea ua soli le Tulafono, la e fai ona faamasinoga. E le tatau la ona toe tauva i le, i le, i le tauvaga pe a toe fai le faiga palota lau Afioga i le Polofesa? O le upu moni lava e le tatau ona a, a faapea e te ua fai le faiga palota ona o lea ua, o lea e fai le faamasinoga, e le tatau ona, E le tatau ona alu. E le tatau ona alu. A. Ona o le se i vagana ua manino lelei le tele o mea nei. A. Pe tuu mai foi i luma le faamasinoga. Ioe, a. Ia matua la, ae afai la e faatali se i uma le faamasinoga, ia e oo mai ifo ua uma le palota. A. Malie la. A o le lesitalaina ia mo le se a le faaaogaina foi lea o le avanoa e tauva ai, e talitonu e le faatagaina i lalo o le Tulafono. Mo'i lelei. Na ona manatua foi lea sa tupu i lou case, a o lou case na lea na taoso i le Tulafono ina ai au i le mo le bribe ona o le o le a foi o le Teutusi. O le le tupe lea na aumai a i le aulotu a sa aumai foi lea. O le tali lauga. A le masani o tali lauga ma palapala malo. Ia, na tatou iloaina uma lava le sao o le faamasinoga ma mea uma, e le i faaaogaina lau affidavit na avatu o a nisi faamatalaga. Ia, a o lea ua toe aumai e le Atua le tali. Ae o le moni lava, o le a le finagalo o le Alii ae faapea te i ua ou toe alu, aua o lea ou te le o mautinoa. Ia te au lava la ia ou te le o popole i ai, aua o le a faasatali lava mata ina ua toe pili ia le faamasinoga. Ia, ae a faapea ou te alu, o i ina tonu lava la le avanoa lena ou te toe avea ai loa i le faamasinoga e toe faasao. Malie la. Toe faasao le faaiuga lea na fai, aua i lalo lava ia o le Tulafono e le mafai ona apili ia mo mea o cases ia. Faamasinoga. E ese mai la i lo le mea lea, le mea lea lea ua fai o moliaga, e le mafai ona e lesitala o tauva. Ia, se vagana ua faamalieina Tulafono ua la e mamao, ia o le tulaga lena lea i ai. O le mea lena lea ua ua fai ai ia saunoaga na le susuga le ia ia Laauli. A ia lea la ua kami mai nei vai lelei a tatou talatalanoa foi na le faasamasamanoa i le mea lea Professor ona o le ia malamalama lelei le atunuu i le pepelo lea e fai nei. Ia lea la ua mui nei fai mai Afai ua naunau ia Tuilaepa po ua tele ana tupe, ia sau loa e mai e omai e whina le fai le faiga palota. Aua o le mea nei Samoa, o le a toe lafo atu i tou ulu e taugata. A o le a le faiga o nei mea Professor? O le mea e faakaatia lava ia le paketi o le o le whina le e alu ai ma tupe mo mea o le lesitalaina mea faapena, e faakaatia uma lava mea nei, a o lea pei e foliga mai e whina le a le faia i le taimi talafeagai, ia pei lea ua sese whina le a tele ai tupe, e faamaumau. Ia, se tau faavalea ea lea mea Professor pe. Ia, o manatu lava e le faavaea aua muamua, a o le fesili o ai na mafua ai? A. O ai, who caused the, le mea lea o le a foi o le snap election a po o le palota laitiiti ia na alu o ai? E ma na mafua ia Laauli a. A, ma a lea la ua taumafai nei e tuua'i mai a, e pei e tulei mai i luga ulu o le aufailafoga, e le talafeagai ia saunoaga faapea. E le talafeagai. E le talafeagai, ma o le mea sao lava ia ma le mea e tatau ona fai, e tatau ona fai, aua o la e i ai le 3% tele o iloa po ua faaaoga, a le 3% o le supplementary budget foi lea lea e ave agai i mea nei o faalavelave le maalofia, a, faafuasei. Ia, o le isi la lena vaega tupe e toe aumai totonu, ia a faagasolo lava, e i ai lava le malosiaga i lalo o le Kapeneta e toe faatopetope ai ni faaiuga aemaise la se tupe e to mai. E ia te au ia, e le isi mea e popole fua. A. E le na aveifua mea faapena e taofi ai le mea e tatau ona fai. Ma o la e mafai ona faatino i totonu o le taimi lenei. So uma isi mea lea, a, le isi tupe ia e aumai fai faatea le mea lea. Lea tonu a la le maua ai le mau lea le naunau a Laauli e fia e fia fai le tulaga lea pei o lea e fofoga mai ai tatau ona faamavae Fiame a o latou ona la le musu i mea ia lea e tua e tua patutua. A fai nei la e fai le palota lea pe fai nei i tausaga nei, e le agavaa na ia e alu ai i le palota lea. Tonu lava. Tasi lena vaega. O le isi vaega lona lua foi lena lea na te iloa lelei lava, a oo i le faamasinoga lea, o i e faamaonia ai lona fouvalega o le Malo. Ia, pei o... Ua mea uma na e lagalaga, a manatua e o le a finau ai nei ia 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 le au faamasino a, leai e le o faamasino a o loia e tu e lua a. A uma, manatua la o le case lea e fai, a, a uma nei ia e i ai aulape e faataotooto foi le o a uma ni faasalaga, ia o i ina la e fua agai i ai le tele o le o le aafiaga foi lea mo so o se sui a, e le gata la o sui tauva, o i latou foi o lea e aafia i lalo o faamasinoga mo mea nei o mataupu faapenei. Ia, manatua la o le case o o ai foi se i tulou foi a lea ua King Faipopo a ma isi a, na isi la a e tele lava mea faapea foi a lea e tai tutusa a. E i ai lava mea eseese ai ae e i ai foi vaega la e felata'i lava. Ia la e na uma lava la ua o lava la ua ave lava i falepuipui a. Ia pei la o le ata lena e tatau ona malamalama i ai le toatele o le atunuu e le o malamalama i mea ia. Ua o mea uma ia e faamatala atu ma tatou talanoa ai Professor, leaga o lea ua ou vaai i le tele o le le kami ma le pepelo a Laauli lea ua fai. Ia, pei la o le tulaga lena i ai, pei o lana isi vaega sili lea na ou vaai ai, o lona taumafai lea e toso mai totonu le Afioga i le Taitai Sili i aga a e taumafai fina le e alo i ai faapea o Tuilaepa lea e manao e fai le palota. Leai, e le o Tuilaepa lea e manao e fai le palota, o le Tulafono. Faamalie pea le Tulafono, le Faavae lea. A, lea la e tatau ona faapea mai, e le o Tuilaepa, o matou nei o tagata o le atunuu, lea matou te mananao e tou te savavali i le Tulafono, o la e tautala mai le Tulafono ua malepe, ua le faatuatuaina, ia apa loa le Tulafono. Ia. A, o le faigofie ia o le tali. A, afai lava la e mananao e aua ne i tupu, ia fai se latou faaleleiga. A. Fai lelei se latou faaleleiga, a lea tou te molimau. A o le mea la ua i ai, matua leai ia. A. Ioe. Matua na o pau le mea e tupu ai i i, ua e faalogo atu ai le lau atu lea, o se matua pei o mea tamaiti, pei o misa foi ia, a. Pei o, e le manaia, a. A o le mea lena e i ai lau au lena ia o le tatou, o le lui foi lena a le Maota, a, a faapea la e ia ona fai lelei lea o se tou faaleleiga, a. A o lenei matou te, a, lea matou te matamata, a, po o fea e fai ai. A o le mea lea o le, o le pei e togi mai le moa ae uu le afi, o le ma, e le valea foi tatou. Malie lava. Ma le isi mea lea i lau Afioga i le Polofesa, Mataulia, e te manao lava e faasaosao uma mea ia leaga lea e tuuaina ai fua le Afioga i le Taitai Sili. Ae sese uma faamatalaga a Laauli lea e fai i le faafofogaaga a tagata. Leaga e toatele lava ia nai tama ma tina matutua e valaau mai e le fiafia. Ia ma o le mea lea, le faamatalaga lea i le le ua toe alu ese ma lou mafaufau. Le le ia se i toe maua mai i lou mafaufau ona toe ona toe avatu lea. Faaauau pea le nai fesili. Pei la le tulaga lea ua i ai nei a Professor, lea ua tatou malamalama i le mafuaaga e tatau ai ona toe fai le faiga palota, ia ona o tulaga lea ua le faatuatuaina le Malo. Ia tatou see atu loa la i le Tamaitai Palemia, aua o ia le isi tagata lea e ua tele ai le afina le faigata o le mataupu. Malie lava. O la e ia te ia le power, o la e ia te ia le malosiaga e alu ai i le Ao o le Malo, pe afio ai i le Ao o le Malo, e aumai le maliliega, toe faataape ai le Palemene. La e ia Fiame. O le a foi la ua uma ona saunoa Fiame i le tulaga lena. O le a foi ua malamalama Fiame. Ina ua fesili la i ai le Afioga i le Tusitala, ia tulou lava, e talitonu lava si ou friend lea na fesili i ai. Fesili ai le Tusitala i ai, ia Fiame, o le a so outou vaai i le mea lea e tupu nei i le atunuu, a lea e fai tou polokiki ia, le mea lea nei, mea lea lea ua malepe ma ma ma, faapuupuu le tala a le Tusitala. Ae fai mai le tala a Fiame, ia o lou lava na manatu. O lou lava na manatu, ia ae ua maua sau tupe, ia na e maua. Ia a o le tulaga o le Malo, o le a lou vaai mai? O la lava e alu le Malo. A, e leai se mea o tupu. A, ia, o le a la le fua e te aumaia? A, o a fua mea ia e te talanoa mai ai? Ia, lea la na ou tali nei i le taeao, o fua o Laauli la e talanoa mai, o fua leaga a Laauli lea e mafua ai ona vevesi i faufauga nei, lea na mafua ai loa ona fai mai na ia e alu e tali moliaga. O mea la na lea e te vaai atu nei, nai mea laiti nei, ua avea ma mea ua faigata ai le mataupu, ona o le Tamaitai Palemia. Ona o fua leaga mea ia Professor tatou te vaai atu i ai. A la e fai mai, o la e alu lava le Malo. Ia, e i ai nisi mea e te iloa lau Afioga i le tofa manino se i faamalamalama mai le atunuu i mea o lea matou te talitonu ai matou. O lou foi o mea faapenei e sau lava mai totonu, e te maua lava faamatalaga tonu i totonu. A lea na saunoa, lea na fetalai manino i ai le igoa matua o Ale. A, a lea na, lea na, lea na fai mai toeaina ua sa'i toeaina o le gata ua leai ni alauni ma isi mea. A, ae toe sa'i ina i tele o mea ia, a, i faaiuga ia e le mafai ona fai e Fiame. A, e manino lava, a, na la, o le, o le uiga la o le fetalaiga lena a le igoa matua. Ia, a, o a ai, tai pei la o le vaa lea, lea e oo mai nei, le iloa pe fai lena mea. A, faasolosolo mai lava. Ia ma le mea la la lea ua oo mai nei le, e oo foi i le 400, e oo i le 400 eka. A, o le matuai tele lava o mea. A, a ou te le o iloa au ia i le, ia o le tali a le Palemia ia faapolokiki. A o le mea lena, ia la e na te iloa lelei lava e le faamaoni lona tali la e na aumai. Malie lava. A o le o ina foi, sa tau lava i le i le au sala ma toe, aua e tatau lava ona toe tulituli loa le fesili. Ioe. Pei e foliga mai ua meia po o le mea ua ua fefe po o le a, a o le mea e sio ina o le au tusitala ma le au e o le galuega lenei e le faigofie Toleafoa. Mo'i lelei. Lea e le aemaise lava ia outou ma le toatele mamalu o le atunuu. Tele na maumau ai soifua o le toatele o i latou i isi atunuu. Ona o le taumafai lava ina ia saili le amiotonu e aumai i totonu. Ia, a o la la ua alu alu fesili, manaia lava le alu fesili, ae sau loa ma le tali faalefetau. Nga la. Te i lea ua uma i ina, a o lea e le i. Ioe, o lea ua ua tali atu foi lea vaeane o saunoa Professor. Ia, tailo i ai, ua tali o le Tusitala na ave i ai, e tele le mataupu, a o le tali lava ia na sau sao i le taimi na e finale i le mafaufau. Ia, e talanoa mai loa i fua, tau uma loa fua mea ia e tutupu mai. E se i toe, toe, toe faatalitali loa po o le a le isi faamatalaga faapea e i ai ni faamaumauga, a o la e sa lau i luga o televise ma luga o upega tafailagi. O mea uma lava, pei o mea lea e te tali ai lau Afioga i le Professor, o mea ia e, o i e mafua ai foi lea na ta iloa ai, e e taua tele o le mea lea o le malamalama o le atunuu. Ia, lea ua tatou iloa nei le tali atu mai, ia ua aka tamaitai Palemia faapea ua sao lana pulu. A. Ia, ae lea ua oo mai nei le taeao, ia ua salalau lana pulu. Aga faapea o la e te i ai, e salalau o le taimi lena lana pulu. O le ia foi o tatou, a, o le au matau laulu ma le au faalele, a. Ia, o le matua toatele lava la o tatou lea e matau, a. La, la. Mea iti lava la e faalele, a. A o le au matau lenei lava e pati ma po, a, le tapuaiga. O le mea la lena e tau ona faaeteete, a. E tau ona faaeteete. Ia ma e leai lava se isi mea i tua atu o le faamaoni ma le tau o le amiotonu. Le mea Ioe. Mo i A, faapea mai, ia e sao, a, o a foi ni mea na tupu o lenei lava matou te galulue ai, ia, ma, e faigofie, a o le mea lea o le tali mai faamaa faapea ma taumafai e ati se olo foi lea, a, ina ia aua ne i e iloa atu ai. Ia, a o le i ai lava le gaupu foi le faitaliga o aupa, a. Mo i le. Le walls have ears, a, o lona uiga, e leai ma se mea e lilo, a. Te fiu lava e ati le pa e ke alu atu lava la ua i ai technology e te faalogologo atu ai, a. I mea uma lava, ia pei la o mea faapena e tau lava na, ae o i foi, a, se i vaeane lava ia tafatafa o le Tamaitai Palemia. Tele o nei tausaga o avea ma Sui Palemia, ona o lea ua faatoa maua lea o le avanoa e tu mai ai i luma, e i fofoga tonu mai le faafesagai ma le atunuu, a, ae matua tele lava o le Taitai Sili lava. Ana silisili la ia Tuilaepa, e te vaai foi e faatamilo ma faifai lava ata le toeaina faamatalatala uma te ua uma, a la ua e malie le tali la ua aumai. A o le mea la la lea o le mai faapea, ia lea ua lea la ua amata nei ona tali ua sa'i le atunuu, ia ua sili ai ona faigata. Lona uiga, e tele lava, she has a lot to learn. I le, i le aemaise lava la pe a faafeagai ma le mamalu o le atunuu ma le au tusitala i mea faapea. Ia, o lona uiga la e soisoi Laauli ma silasila mai ai. Ia, ua mana, ua mana alu ai talanoa i ai, se avanoa e talanoa atu ai tatou i nā aso. Ia, e leai lava ma se isi na tali mai, alu ia Fiame, alu ia Olo, alu uma ia latou uma ma ave i tusi, a talanoa Tesa. Ia, talu ai ona o le, o le, o le a foi na le, le tuualalo mai foi le afioga i le, ia Dr. Tuilaepa, ia, tau foi na tou o e aumai Fiame ma aumai latou i luga. Ia, sa ui uma auala na Professor, e leai lava ma se isi na sau. A. O le isi mea foi e ua na e, ua e, o le sui sao ia lea na tali sao lava ia Tamaitai Palemia ia i ala faapolokiki. Ia, po o a la ni mea o silafia foi lea. Ia, la e, o la e na te iloa, la e tele mea faale, la e faaletonu. Ia, la e lava ua fesili mai. Ia, pei ua mea ia ai la ia lau tusitala ae le, E tali atu loa i le taimi lena. E a la ua fai atu i le taeao ana faapea la o le fesili mai o le tatou polokalame lona uiga ua matuai foafoa le tamaitai Palemia i le tau ai atuga o fua ia e. E te iloa e nuu, e le foafoa. A, tusa e malepe le fasa, ae talaulautasi le tamaitai Palemia. Ia, tatou see atu. O le, ia, na o faatalatalafoga foi lea, tusa o le sili ai pe na o interview Laauli. E pei e lelei Laauli ia, atonu o aga pepelo a la e faalogologo atu. Ia, a le, a le, a le mea lea na i ai le tamaitai Palemia, ia, o na mimi tala ia lea i lona tali ma lona faamalamalamaga gofua. Ia, e le o malamalama tatou po o a fua ia e talanoa ai. Ia, lea ua ou tali atu ai, o fua o Laauli la e talanoa ai, o fua leaga ia lea na fai e Laauli, lea e mafua ai ona malepe faapea le fasa. Toe see atu le matou fesili lau Afioga i le Professor. Faafefea le mea lea lea ua lea ua fai mai foi ia le susuga ia Laauli ua pei na le ua le mea la lea ua sifi mai nei le le a foi le Taitaifono o tupe a sifi mai lea ua Minisita. Ia lea la ua leai se Taitaifono o tupe. A lea foi la ua le toe o le le HRPP. O lau fesili la lena. Ia faafai la oe Ainuu na te malamalama i lau fesili. Lea la ua toe manatua mai lau fesili ona o le faamalamalamaina e le e Laauli, tusa lea ua ave leaga ai lava le Afioga i le i le Taitai o le Taitai Sili ia po o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai. O le mea lea e tulai mai lau Afioga Polofesa, O lea ua tofia e le Tamaitai Palemia le Minisita foi lea sa fai ma Taitaifono o Tupe, a. O lea la ua faa-Minisita atu, a ua leai nei la se Taitaifono o le Tupe. Ua leai ai la se fono, ua le oo ai la se fonotaga a le a le a le a le a le vaega lea e vaaia tupe a le a le Komiti o Tupe. O lea la ua ua tusi ai loa ia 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 le ia le Taitai Sili i le Fofoga Fetalai, e le toe o atu latou, e le toe auai latou i ni fonotaga. Ona la o lea e tu le sameme, o ai la o le a tou fiafia me e fai ma ma Taitaifono o le Komiti o Tupe, o lea ua kukuli uma e Fiame lea vaega. E tatau la ona Taitaifono se isi o le Vaega Faaupufai lea a le HRPP, a o lea foi ua aumai e le e le e le e le e le faipule lea o Laauli, ua tauleagaina ai foi le afioga i le Taitai Sili faapea o lea e manao le Taitai Sili e taitai se isi o lana vaega. A o ai la e tatau ona taitai? Toe lava o le HRPP lea e maopoopo. Lua, e le ma lana saunoaga faapea o lea e tau sailiili avanoa le afioga i le Taitai Sili ia toe foi atu ai e taitai le Malo. Mataulia o lea tatou te iloa uma. O lau au lava ia tala Polofesa e te le i tali mai, e tatau ona faafetai le Vaega Faaupufai lea a le FAST ia Fiame. A na leai Fiame, e le tu malo. E le tulai mai le... O Fiame toatasi na mafua ai ona ona tu malo. Aisea? Ona o le tausoga o Fiame lea e Faamasino Sili na aumaia le faaiuga e ui ina soli faavae soli kalepe faavae ma solitulafono le tautoga i lalo o le faleie, ae o pea e fai le Malo. E faalagolago i le malelega a le Afioga i Le Ao Mamalu ua expire. E tatau la ona o tagata nei e o e faafetai ia Fiame, a la ua le gata i le fai o Fiame, ae fai atu ai fua ma le Afioga i le Taitai Sili ia o lea e fai ana ia galuega lau Afioga. I know, e tatau ona o e ifo ia Fiame. Ioe, ma o e kisikisi i vao Fiame. O le o le mataupu lea ua ua fesiligia o le Taitaifono o le o le tupe, a Komiti, sa ou i ai foi i totonu o le Komiti lena. O le o faiga faavae lava ia la i ai o o Minisita Lagolago lava e e tofi mai la aemaise la totonu o le Malo, a pei o tele la HRPP, a. Ia o le tele lava la o Komiti na matou i ai, e Taitaifono lava ia Minisita Lagolago, ae matou te e tasi ea le Komiti pe lua, lua Komiti na ou Sui Taitaifono ai. Ia, ae ae ave lava la ia faamuamua ia i latou nei a lea a lea i totonu o le Malo, aua o le pulega lava ia e sau mai lava i le Palemia. Malie lava. Lea la o ia lea, aua o ia la e o lana Kapeneta ia e le o tusa e aafia uma atu ai ma lalo i i i faipule lea ia le Minisita Lagolago. Ia, o le tofiga foi la o le o le o le Taitaifono lea la i ai, ia e masalo e sau lava i i le i le Kapeneta aemaise lava la ia Fiame ma lana ma o i le Fofoga Fetalai. E tatau foi ona i ai se leo o le o le Taitai Sili. A o lea la ua tulai mai nei ua leai uma le isi vaega lea aua o lea ua aveese uma. Malie lava. Ua aveese. E leai la se mea o le a sa'i ai fua aua e pule lava la ia Fiame ia i latou po o ai lea o le a Malie a finagalo foi lava la Fiame e tofi ia se isi o HRPP. A lea e i ai i totonu i i o le Komiti lea aua la e i ai ia toeaiina la e i ai ia Sili ma le i ai ma Leala. Ou te iloa po o ai ma se isi a. Ia, a, e mafai lava la ona tofi ifo se isi e taitai, ia e le afaina la i le mea lena, a, ia ma le Sui Taitai. Faapena foi la i isi Komiti. Ae pei o le mea lena lea ua ou vaai atu i ai, o le faigata lena o le mataupu lea ua tulai mai, ma ua tatau ona toe fai palota. Na tonu Lea la lava. ua ese nei le isi 20 lea nei. Ia, ua leai foi ma se malosiaga o i ai, aemaise lava la totonu o Komiti nei. Na pau lava le mea lea e o atu i totonu ona o faipule, a, i la i lalo o le Palemene. A. A o le faagasologa ma le faatinoina o le o le auaunaga, ia, ua le, ua le, ua le tutusa, ua le o i ai le, e tau faa-Peretania, ua le oomph, ua le o i ai le, le, le lagona foi le malosi foi le, le naunautaiga foi le taumafai e faatino ia lou, Malie lava. ia lou valaauina. A o lea la ua alu atu nei o lea ua i tua i le maafala, a o lea la e tofi atu lava oe, ia, na o le pau lava le mea e te iloa, na o le fai mea valea ai. Na o le na pau lava le mea ia faataunuu ma uma ma uma lenei tausaga sauni palota. Ua tatau lava la ona o e fai le faamasinoga ma o e fai le palota. A o le tofiga lava ia, e leai se mea, o la e sa'i mai Laauli, ae ia te au ia, se o ai uma na o le matala, e leai se mea o le a popole fua i ai. Aua e fiu lava e fai, a o Fiame lava lea e i ai le malosiaga. Malie lava. Fiame lava lea e i ai le malosiaga, aua o le malosiaga lena o lea e fesootai ma o i le Fofoga Fetalai. Ia, pei o lau tali vave atu lena i ai i le mataupu. Ia, aua pei se mataupu sili ona tele, ona o lea ua tuuaina ai fua le Taitai Sili. Ae leai se mea sili. Leai se mea sili ia o lea e saausi lava ma faufautua atu. Ia ma faatali le taimi e toe, e toe afe mai ai le vaa faaola e avatu toeaiina. Ioe. E leai lava se isi o tuuaina le Taitai Sili na o Laauli lava leaga e te tuuaina. Malie lava. E te le o faalogo atu lava o saunoa le Tamaitai Palemia e fina le e la lava e sosolo lava ia i luga o le Faavae. Pau lava la le mea lea ua i ai nei ua manaia foi lea ua e le i tatou le i see ese ma le mataupu lea. O le saunoaga lea a le Tamaitai Palemia na fai mai, e le se mea fou foi lenei mea taitai e numera laiti ia ia numera tetele. E le se mea fou. O le a se saunoaga? O le a le, o le a le se saunoaga lau Afioga Professor i ia mea? Yeah, se o se o se me a. Ai ai o le mea na e tupu i taimi ia lea ua faataape a, aemaise lava la taimi lea la a i ai ni se pei la o mea lea e tupu mai a, when there is a constitutional crisis po o le a lava, ia na taitai loa lea e i ai le vaega o le Kapeneta e tofi faapitoa mai lava lea o le Malo a. E po o ai uma, e le toatele la, tai pei la 15 lea i ai. I lona uiga, o latou na e faaauauina ia galuega uma a o sauni palota. Lua, ia, o le vaega laitiiti la la lea e alu na o sina, this is just temporary. A. E le mafai ona taitai ai faapea ia se faigamalo i se 3 tausaga po o se 5 tausaga i se vaega laitiiti. E le mafai. Tatou te iloa lelei lava le sese o le mea. A. Ua foi lava la i le po o ai lava e Palemia i le gata o tatou a so o se atunuu la e te iloa lelei lava le mea lea e te faia, o lea e faitau ou aso. Malie lava. E faitau aso o lau puleaga, o lau pulega lea e i ai. Ia na e pule loa lea e te fia saunoa po o a uma nisi o kogafiti e fai ina ia toe faaopoopo atu le isi aso. Atu le isi, ua uma. Ua finito. Te manatua ai e saunoaga a si au tama ia Patele Lui, Lui, Lui Tevaga, a, le afioga ia Moseniolo a Lui Tevaga. Ia e matata talatalanoa ma le afioga i le ia Moseniolo lea, te au faapea lana faamatalaga, ali Toleafoa, o le mea taimi nei e mafaufau le tagata pe toe fia ona laa. Lona uiga, o le taimi nei o le mafaufau pe toe fia nai laa la e totoe, ia ona uma loa lea o le latou avanoa. Ia, logo atu le susuga ia Laauli, ia o la e sao lava Fiame, e le se mea fou lena mea. O le mea foi sa masani ai, me le tau ai e matua le polokiki a Fiame ia Laauli. Lona uiga la o le vaega lea, la e faitau laa. O la e faitau laa. Ia la e saunoa sao le Tamaitai Palemia, e le se mea fou lenei mea. Faitau laa a Laauli ia i Taugamalala ae faitau laa a le Palemia ia po o le a le aso. O le tali sao lava, e le se mea fou, e le se mea fou ae le umi. Lea lava manino ai, leaga na matuai saunoa lava Laauli, e ofo, e ofo e leai se mea faapenei na tupu i Samoa i lalo o le la nei, o le a se faigamalo i Amerika, ua uma mai uma faigamalo. A o la e nofonofo ma le faavae, a o la ua saunoa sao Fiame, e le se mea fou lenei mea. Manaia lava pe ana fai a latou misa ma fai ai lava latou misa. Ae a ia latou e misa ae lavea atu ai fua le afioga i le Taitai Sili ia. O le lelei o le mea lea Ainuu, ua tatou iloa ai foi polokiki nei tagata e le i taitai lava. Ia manaia aua tasi lena vaega pei o la e faaleaga mai ai ia Fiame, a ona manao lava foi lena e te saunoa ai, ia na ua avatu Professor, e le la e manaia lava le saunoaga a le Tamaitai Palemia, la e sao. La e sao. Ia, ma e, masalo foi ana faapea e fesili ia Ale, a, masalo foi e tali sao mai Ale. Ia, aua o lea na ou faalogo atu foi i le tali a le toeaina, lea na, i le, i foi lea i le, i le faatusatusaina o le Tamaitai Palemia ma, ma le toeaina. A, ia ua ou foi i lou ata ia ai ua aumai foi. Fai mai a le toeaina, e best atu, e best atu le epa. Mea la mea la e tau o le polokiki matua. Matuai matua le polokiki a le toeaina, a la e foi ua iloaina, a ia ua teu foi lea na faaisaisa ai foi lea na toe toe o toe fai le palota, a ia sa tele foi ia tala ia pau lava o le a. Ia lea la ua vaai atu nei, a le a se ua tu i le ē le mea a lea. Ou te iloa a taitai e le igoa matua le patia o le FAST atonu e sao mai ai se toatasi po o se toalua. Ae a taitai e Laauli leai ma se isi e toe sao mai. E se galie foi nei a lea foi a le aualii lea e matamata i ai ae tatou vaai po o ai e umi ona ae i luga ai ivi lana pou. E Ia, faamalo lava i lau Afioga foi i le Polofesa. E i ai ia le tagata lea na manaomia mai i lau telefoni, e, ia ae e o le suafa o lau, o Laupanana Lau, Laulualo. Laupanana Laulua, ia, Laupanana Laulualo. Ia, o lo o fia fesili mai i lau telefoni, se le iloa pe e te silafiaina lea foi tamalii e fia manao mai e talanoa atu. Ia, afai la e te e talia e le Afioga i le Polofesa, ia o le numera la lea a tatou ofisa nei e te valaau mai ai, ia ona tuusao atu lea o le numera a le Polofesa. E valaau mai i le numera a le tatou ofisa i le 0416 547 015. 0416 547 015, Laupanana Laulualo. Ia, valaau mai ona pe a manao i ai le Afioga Polofesa Toleafoa. Ua uma ou fesili? Ia, o fesili ai nu. Ia, pe i ai se isi mea e saunoa lau Afioga Professor, ae lea ta tatou see Professor. Leai, leai, ua uma foi aua e aoga foi i faasoa ma talie ai ia, ae i ai lona aoga mo tatou uma. Ioe. I, ia, tasi lena mea ua, e o au e ofo le loto i le faalogologo foi a Laauli, e le i tupu se nei mea i lalo o le mata o le la i Amerika. Ua uma atu. A la e nofonofo i le kalaga o le tagata la e tupu ai le mea. Ia na ua faafofoga atu, a, leai o le, e ma le mea ia, sa tatau ona finale na mafaufau i le fesili, a, ia aumai la se faataitaiga lau Afioga i le Tamaitai Palemia, po o anafea na tupu ai le mea lena, aua e pau mea lea matou te iloa ai le taimi finagalo faatapei po o lena pe leai. Ia manu e tali mai le Tamaitai Palemia, na tonu lava Toleafoa ua e sau ai. A o le mea lea e i nei, a, ia a le i tuua lava se avanoa i se Tamaitai Palemia, alii, faga uma le Malo. Ia a tau i lalo o le mata o le la ua tusa ma Solomona. E leai se mea fou. Mea lea Laauli, ia na ua tali atu le tatou polokalame i lenei taeao. A, leai, na tupu lava na mea, na e malamalama le atunuu. E i ai le taimi. Faafefea la le tulaga lea, Professor? O ai la e tofia le faigamalo e taitaia le tatou atunuu a o lo o alo e faiga le palota? O ai la e, o ai e tofi mai le i E tofi e le Ao o le Malo. Tofi e le Ao o le Malo. Ia, po o ai pe a finagalo ai le Ao o le Malo e faaauau pea ia le Kapeneta lea e i ai, a, i lalo o le taitaiga a Fiame. Ia, na, ia pe finagalo foi e felafoai. Ia, o ai lava e finagalo i ai, o le mea lena e tatau ona i ai, a o ia, o le Ao o le Malo e tatau ona faamaonia maia ia le Kapeneta fou lea e faaauauina ia le taimi lea. A, masalo po o se mea 3 masina po o le a foi le umi fou agai i ai i tapenaga. E leitioa la a umi na faatali tatou i le Ao o le Malo ona pei e foliga mai e i ai se mea la e poloka ai le Ao o le Malo, ae o la e malamalama lava le Faavae, o ia e tofia. Ia aua o la ua iloa o lea ua malepe le FAST. Lona uiga a toe tofi foi se isi vaega e aumai e faaauau le tamai nai masina ia totoe e faiga palota, ae toe tofi mai, e lona uiga e omai uma le palota ua malepe moi le tatou Malo. Ae a tofi le Afioga i le Taitai Sili, i. E faigofie aua manatua foi le taimi lea lea e tapena ai le palota, ia e leai foi lava ni galuega tele o le a toe faia e le Kapeneta lea. I. Na o le pau lava, aua e le a le toe i ai ni fonotaga foi lea mo ni o Tulafono, a uma ni galuega foi ma auaunaga faa-Palemene, aua o lea o le a galulue sao lava latou i galuega faapulega. Aemaise lava la ia Matagaluega ma totino o le Malo, ia ma le Malo atoa lona uiga e fetaui lelei lava. Pe sui foi nisi e toe o atu e faatino, o lo o faigofie lava. Ia ma nisi mea, o lea sa i ai muamua ia Tuilaepa ma lana vaega. A finagalo lava la lea o le Malo e tofi ia le toeaina ma nisi o lana vaega e faaauaua le Kapeneta le tumau lea. A o sauni faiga palota, ia e faigofie lava. Lona uiga la Professor, o le Afioga i le Ao o le Malo ia Fina le Tamaaiga ia Tuimalealiifano, o ia o lo o i ai le tali o nei mea uma. Ia, o lena. Ae o le mea, aua e tatau ona avatu le fautuaga muamua i i la i le Tamaitai Palemia, pe a faapea lena e fai e le Tamaitai Palemia. Ae afai ae leai, ae ua oo i se tulaga foi lea ua vevesi lava le atunuu, ia e i ai lava la le malosiaga i le Ao o le Malo. O le malosiaga la lena e faaaoga loa e faataape ai le Palemene. O la e i ai ia te ia ae le i oo i le tulaga lena. E pei o mea faapena. I se talitonuga lau Afioga o le Professor Dr. Fualo, o se auala lea e ao ona fai o le o o le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP e faatagisia le Faamasinoga mo se laveai o Samoa. Le a sou Mo le taimi nei, mo le taimi nei o le mea lena e tatau ona fai. E tatau ona fai, aua e tele maga o le Tulafono la e i ai, ae ou te talitonu o le amiotonu foi lena. Ma e le tatau foi ona alo le Faamasinoga i le faaiuga tonu e tatau ona i ai, e maua ai le tali filemu mo le atunuu. Aua afai ae avatu ae teena e le Faamasinoga faapea mai o lea lava e, lea lava e lelei i lalo o le taitaiga a Fiame se vaega laitiiti lea ia ma le 20 ma le 10. Ou te tau atu Toleafoa e le uma, e tele faafitauli o le a tulai mai. Aemaise la le Tala Faatatau o le Tupe lea e faatali, ia, aua e tatau lava ona manaomia le 2/3 e pasi ai le tele o mea nei. Ma Tulafono ia e sui ai le Faavae, e le iloa la pe faafefea ona fai. E mataulia foi ia Professor, o le a le umi e ave e le HRPP le mataupu lea i le Faamasinoga? E ave i ai le faamuamua a le Faamasinoga leaga o mataupu nei po o le mea e avatu foi alu le faasologa e faatoa fai lava i le tausaga fou. E avatu nei lava o le mataupu lava lea e tagofia loa la ona o lea e manaomia vave lava. Manaomia vave. Manaomia gasegase o le atunuu e tuu uma isi mea ae sagai ae loa Faamasinoga e tagofia ia le mataupu lea. E le tutusa ma le mataupu lea ia Laauli. E pei e foliga mai la lea ua fefeu lava le mataupu ona o le Tamaitai Palemia i le taimi lenei. O lea e ua malamalama lelei le mataupu, e le mafai ona ia faia se tulaga faapea e 15 lana vaega ae taitaia ai le atunuu i se auala faapea i lalo o le Faavae. Ia, e tatau loa ona alu loa e logo le Ao Mamalu o le Malo. Lea la ua tatou iloa, e le fia alu ese le Tamaitai Palemia ma le Tofi Palemia. Lea ua tatou iloa nei. Ia, na o le Faamasinoga lava le laveai lea i le taimi nei, ua ua le mafai ona fai le galuega a le Ao o le Malo, seiloga e alu atu le Tamaitai Palemia. Ia. Ofu. Ia, o le mea lava e tatau ona i ai, ae talosia ia. O la e silafia e le Tamaitai Palemia le mea e tatau ona fai. Aua ua faifai tele lava le feeseeseaiga lea a ia ma Laauli ma le vaega o le FAST. Ia, o lona uiga la, o le toomaga ia ma le mea e tatau ona fai, tatau ona fautua le Ao o le Malo i se palota lea faatotoke lea laitiiti lea ua tele ifo lava le laau mai le gasegase o le atunuu. Malo. Toe tasi lava le fesili mataupu lea na aumai lea o matou fesili lau Afioga Professor. I le tulaga lea lea na saunoa ai Laauli i le vaega e tasi faatasi o le Faavae, e mafai lava masani ona fai ma faapea lana faamatalaga e refer ai lana mau lea e tauave, ua leai se faigamalo i lalo o Fiame. A o le faigamalo lea e le mafai ona taitai faapea pe a leai se Vaega Faaupufai. O lea la lea e sau ai ma lana faamatalaga e toa-9 lea ua atu ia ia. I lona uiga ua 29 latou, o la e lava numera e fai ai le faigamalo. I le tau faavalea la lea, lea e mafua ai ona tatou talanoa umi i le mataupu lenei. O le fesili la lau Afioga i le Afioga lea i le Professor, ia malamalama foi le au faafofoga e le i uma le tatou polokalame. O le a la le sao, aua o lea ua fai mai nei na ia, ia, a lea o le faavae o le atunuu la e i ai, ia lea foi sau ia fai mai o le faavae lea. Pei la e foliga mai ona aumai le tasi faatasi lea, pei e foliga mai ua fenumiai ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Lea e faatali le atunuu ia Fiame, a o la foi e sau le mau a Laauli, ua leai se vaega a Fiame. O le a sau fesoasoani e faauma ai le tatou polokalame i le va lea, ia ma aveese ai le taufaase lea e fai e Laauli, ua na aumaia se vaega foi lale e pigia ai le auala lea ia talitonu ai tagata i lona mau. A o la ua uma ona taatia, o le faamasinoga e faamalamalama tulaga na, Professor. O le, o le, o mea nei o faiga faapati, ona e i ai le faavae ua uma ona tusi. E i ai lava le Taitaifono o le Komiti Faafoe e tau o le Executive Arm, lea la e i ai Laauli. Latou lena e faatinoina ia galuega faapulega. Ae o le taitai lava ia o le, o le, e i ai foi la ma taitai o le caucus, o lea la e i ai faipule. O le taitai lava lena o le caucus, nei faipule, o le taitai lava lena o le Vaega Faaupufai. O le taitai lava lena o le Vaega Faaupufai lea e, lea la e i ai ma Laauli ma, lea la ua va nei le fogavaa. E moni lava la o lea ia ia latou le 20, aua o lea ua fai lava le latou faaiuga e tuli ese le isi toaono. I le matua la lea ua tuli ae le o e le o le mea la e le o le e le o le loto lena o latou nei, a o le faaiuga lea na fai e latou. Ia la foi le avanoa le faamasinoga mo lena tulaga. A o le upu moni lava ia, o la e lava e taitai Fiame i le Vaega Faaupufai. O la e taitai, ae ona o lea ua eseese lea la ua i o i le Taitaifono ia Laauli ia le isi 20, a le ia Fiame. Aua ana faapea e leai le malosiaga lena, ua leva ona, ua leva ona faataape, ua leva ona fautua e Fiame ia le ia le le Ao o le Malo. Pei o le mea la lena ia malamalama i o le le polokiki la lena lea e pei mai tua i lona taotoga. E moni lava la e 15 lea i i lea ua lagolagoina ia le Tamaitai Palemia, a o ia lava la e taitai. A o le 20 la ua le lagolagoina, o la ua i lalo o le o le o le Taitaifono. Malie lava. Pei o E pei o i lea e finau mai ai Laauli, o lea ua ia latou numera e fai le Malo, Professor, a, la e finau mai ai latou ua ia latou le mea lena e faalogo mai le atunuu, o lea ua ia latou le numera. A i lalo o le Faavae, i lalo o le Faavae, e moni lava la ua ia latou le numera, a o lalo o le Faavae o le Tamaitai Palemia, o le Tamaitai Palemia a le Malo, e le o, e le o se Tamaitai Palemia na o latou. O lea la e fai mai latou fuafuaga e ua lave mai ai ma le Taitai o le atunuu i lalo o le latou fina le, le Vaega Faaupufai, lea ia latou le numera, a o la e tautala mai le, le Faavae. A, o le Faavae la e puipuia le Tamaitai Palemia. La la e faatusatusa mai e latou tai pei o atunuu i fafo i Ausetalia ma Niu Sila, a, e faapea e, o le, o le, o le caucus po o le vaega lea o le Vaega Faaupufai, o latou na e, e filifilia ia, afai o latou lea e filifili e le, le Palemia, ia o latou foi lea e mafai ona aveesea le Palemia ae toe sue se isi tagata. O lea la lea e sese ai i i le faafofogaaga a le atunuu i le va lea. Ua mafua la ona fefeu le mataupu, leaga o lea ua tau fai sese uma Laauli ma, ma Fiame. Pei o le mea lena lea e taumafai e faamalamalama finagalo, ua faatiga taliga lenei mea fai mai o la e ia latou le numera. Leai, o le faavae lea e i ai, o le Tamaitai Palemia. E i le Malo, e le lavea fua ia, ia le latou faavae lea e tau mitai mai i le faavae a le Malo, Professor. Ia, pei o le mea lena. O foi o le mea, o le mea sili lena na pei e faanenefu foi lea, ae ana moni ma faamaoni, e tusa lava po o le a se saunoaga a le Fofoga Fetalai, e mai lava e faatu lava le latou lafo. E faatu lava, e mai lava le latou lafo ua le faatufuaina. O i ina la, e tatau loa, aua e le mafai e le Fofoga Fetalai ona ona taofi faapena, aua o i ina la, e tatau loa ona o i le Faamasinoga. Ia, a o le mea e tulai mai, e le, e musu e fai. E oo foi i le Fofoga Fetalai e musu e fai. E la foi, a, ia na, na oo loa lea i le mea lea pei ua taumatemate foi lea, a o la e tatou te iloa lelei lava le Faamasinoga la e a. I le, i le, o le mea la, ua tatau lava, ou te faafetai i le Afioga foi i le Justice Sili, tatau loa ona o i le Faamasinoga. Aua e le mafai ona alu ai pea faapenei ia le taitaiga o le atunuu ua tele faaletonu. Malo, faafetai i lau Afioga i le Polofesa. Loiga la lea ua maua atu o le o le tali lava o le mataupu ma le mai foi o lo o feagai ai ma le vaega lea, o le o i le faamasinoga, ia, ona o tali lava na mataupu, o le faamasinoga po o le toe o i tua e fai le faiga palota. Ia, o le tali lava lena e lelei ma, ia, a o le faalavelave, ia ua maua le mea foi lele ua uu le moa ae kogi na o le, na, ua kogi le moa ae uu le afa. A, ua kogi, kogi atu si moa, nofonofo ai lava lea, ae la foi nofonofo latou ma uu le afa. Ia, ae. Tusa e tolu moa la ua kogi. O le Fofoga Fetalai le isi moa, o Fiame le isi moa, a o Laauli, ae tasi lava le afa. O le mea la lenei, a sefe mai, e sefe uma lava le toatolu lea. A oo foi i le taimi e pagatia, pagatia. O le mea lena e manaia ai le faataatiaga lea Professor, o le faamasinoga lava o le tali o lenei vevesi. Malo, ia ae faafetai tele lava i lau Afioga i le Polofesa ia, mo le tatou polokalame i lenei taeao. Tele lava le nunumi ma le faanenefu o le mamalu o le atunuu e foi valaau mai ia, ma faaali mai foi o latou loto tiga ma latou foi tiga alofa i le mea o lo o feagai nei ma si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Lea lava ua vaai atu le mamalu o le atunuu i le feainai ma le fetuiai ma le faamaualuga o lo o faia mai i totonu o le Palemene, ia a o lea e silasila ma tapuai le mamalu o le atunuu i ona tupu ma ona ee aemaise foi auauna a le Atua o e o lo o finauina le tala i lelei, ia aua le manuia lautele o si o tatou atunuu i le Malo o le Atua. Momoli atu ai le faafetai tele, ua tele ina malamalama foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i lenei taeao. Tau ia ina ia agalelei le Atua i lau Afioga i le Polofesa, maua pea lou soifua maloloina, ia aua le tautua ma le ofoina ai o lou soifua e aoao ia alo ma fanau mo le poto salalau, ia aemaise foi o le lumanai manuia lea o si o tatou Malo i tausaga o lo o lumanai, ia aemaise foi o totonu o aiga ma Ekalesia. Manuia foi le Atua i lau galuega o lo o faia i totonu o le Ekalesia a le Atua, e ala lea i le fafagaina o le lafu mamoe a le Atua i le upu a le Alii, ia a o finagalo foi mo le tapueina o le lumanai manuia o le Ekalesia Metotisi. Maua sou finagalo aua le aso a taeao ma le Sapati. Alofa atu foi i le afioga i le faletua ma le nofo a alo. Ia ma manuia galuega fai o le vaiaso fou, manuia foi faaiuga o lenei vaiaso. Ae avatu ia le avanoa Polofesa, te faasoifua mai ai i le mamalu o le atunuu ma tatou taumavae ai. Ia, faafetai. Malo lava ia te oulua Toleafoa ia ma aemaise foi le susuga ia Mai ia, mo le avanoa taua ona e se avanoa e le tatau ona tatou manatu faatauvaa ai, ia aemaise lava o le faaaogaina o le polokalame ia maua se viiga o le Atua. Fai ai tatou ma o a foi ni manatu e faaalia, afai foi ua faamanualia ai nisi, ia silasila le Atua ina ia aumai lona filemu ma tatou maua le lagona fefaamagaloa'i. Ae tasi lava le lagona o tatou uma lava, ia maua se filemu ma ia toe mafai ona fonofono ia le ie talatala o le Palemene, ia a o mea na, e na o le agaga o le Atua e mafai ona Malie lava. faamoemoe. Ae ou te talitonu lava, ia o lea lava e i ai Mose ma le au perofeta, e le o tuua foi ia ia e faamalo atu foi i le paia ma le mamalu o tama ma tina matutua i le tatou polokalame, ia aemaise lava ia le aufaigaluega totofi a le Atua. Alofagia foi Fiame ma lana Kapeneta. Malie lava. Lea ia o le susuga Taitai Sili ia ma le HRPP mo le againa o le Malo. Ia faapea foi Laauli ma lana vaega. Malie lava. Momoli pea i talosaga ina ia taulu taulu ae uma ifo ua maua se filemu ma le manuia o Samoa. Ioe. Ia, o le Atua ma le Ekalesia. Ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ia faasoifua ia. Soifua ia lau Afioga i le Polofesa. Ua toe 24 minute ona ta lea o le itula e 11 i Sini, Ausetalia. Toleafoa pe i ai se isi mea e toe fia saunoa i ai, a o lea o le a faauma le tatou polokalame. Faafetai lava, manaia tele felafolafoaiga i luga o le matuasega i nuu. Faafetai tele lava i tupu ma tamalii e fiafia e tusitusi. Manaia tele, ia e finau lava latou ma toe tali lava e latou ia latou foi ia fesili. Ia faafofoga foi ia, ia o fesili uma ia ua ou tago ka o aofai. Fesili uma na lea tou te fia manao e fesili i le afioga i le Professor ia Dr. Fualo. E manaia foi le tatou talatalanoa ma le Professor pe tau ese mai ai a Fualo mai a tatou talatalanoa foi ma le afioga i le Taitai Sili, ia e o faapea mai leaga o le Taitai Sili lea e talanoa ia tatou, ia ae manaia foi se tagata e ese mai, a, ia e tuusao lava ia Afualo, e talanoa sao Afualo i totonu e le talanoa faapolokiki, a, lea la e manaia ai foi le tatou faasoa, ia manuia lava, faafetai, aveaveai ai pea le tatou faasoa. Aua le popole fua, e toatele o le auvalea, lea ua uma ona ave i luga o le vaaloa. E toatele o tagata e le maua le agaga o le tatou faasoa, ke tago lava ave le vaaloa e maumau le taimi. Manaia ou te fiafia ai i leaga e faamauina uma tou faasoa ia, aua le agai i luma, e aumai foi nai tou fanau, toe faitau i ai fai mai, ese le lelei o lau papa, ese le lelei o lau mama, manaia ona manatu. Faafetai faamanuia le Atua e auala ua tatou mafuta ai, faafetai Nu'u. Ia, aemaise foi le matou autusitusi i luga o api o foliga, faafetai foi mo le tou faasoa, manaia foi o tou finagalo fefaalia'i, ia, e saga maua ai foi e lagona lelei, ia, aua le faagasolosoloina o le tatou polokalame ma tau talitali atu i le gasegase a Pati o lo o feagai ai nei ma le vaega lea, ia ma pisia mai ai ma le tatou faigamalo. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou uma i lenei aso, maua foi le fiafia ma le filemu mai le Alii, tapena ai mo le aso a taeao. Manuia foi le Atua nisi o le au o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, manuia lava galuega o lenei aso. Nisi o faasauni mo sifi aoauli ma le po, ia faamanuia atu le Atua, maua le malosi. E i ai nisi o lo o galulue i le au ave pasi, le au ave loli, le au ave Uber taxi, ia faamanuia le Atua i le feoai ai, aemaise foi le feoai i luga o le alatele o le mamalu o le atunuu, ia faamanuia le Atua ma puipui mai faalavelave ono tupu faafuasei, maua le mataala i luga o le alatele. Aemaise lava le ave pasi le Maota Samoa, viiga o le Atua, HRPP Army, lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moores, manuia lava lou aso. Tapenaga, tapenaga susuga i faafeagaiga mo le aso a taeao, manuia le upu folafola, maua ni agaga se tele, toatele ai le au aiga o le Malo o le Atua. Ia faamanuia foi i tapenaga a faletua, maua foi le onosai ia te outou tinā, le aufaipese, taitai pese, ia maua leo lelei e viia ai le Atua. Ia, a o tatou i ai i lenei lalolagi, ia e soia ia le viia o le Alii o le lalolagi e ala i lou faikala felaulau. Ia faamanuia atu le Atua i lenei aso. Tatou feiloai i tatou polokalame i le aso a taeao i le itula e 4. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.